Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia, tudo cabo-verdiano, espalhado na tudo canto do mundo, porque dja ben ku prova porque é que Nuias Silva deve ser suspendido se kandidatura a presidência di PAICV. N ta ben mostra nhos tudu li. Agora, e ten ki prova o kontráriu, purki N sa ben traze prova. Djentis, ali prova li, nhos odja li, so pa nhos ba ta odja, nhos ba ta odja tudu ku statutu i tudu mas. N ta ben mostra, N ta ben splika nhos tudu prusesu, tudu mundu konpartilha, tudu mundu txoma tudu mundu, tudu mundu txoma tudu mundu. Nuias Silva ka pode kandidata pa prizidénsia di paicv dia 30 pa el sta na ileison. Purkê? Purkê e kumete un fraude komu un militanti i komu, komu militanti nau, komu un, un pre kandidatu, purkê ja e ka kandidatu na u ki statutu ta fla pa dizenpenha nunhun funson dentru di PAICV nes sentidu li, pa enkuantu e ka prova u kontráriu. N sa ta ben traze nhos. Gentis, tudu mundu konpartilha es live, tudu mundu konpartilha es live, purki N tene dadus konkretu ki N ka sa ben diskuti ku ningen, N ka sa ben briga ku ningen, purki es live li é muitu sériu. Nu i es ka kunpri rikizitus pa kandidatura di prizidénsia di paicv. I dispôs, au mesmu ténpu, nu ta fala un pouku sobri kel post li di Janira Ofer Amada papia sobri es asuntu. N tene prova i el ten ki ben prova o kontráriu. I dispôs Janira Ofer Amada fla, Deus sta a ver quem pretende ganhar eleições, custo o que custar, e na secretaria não tem condições de liderar, e a maldade paga-se caro. É Janira Ofer Amada, ex-presidente ou presidente di PAICV ki da lugar a Rui Semedo pa ba fika porque Janira dexa cargo na undi ki Rui Semedo metedu, é ka ilejedu. Gentis, tudu mundu kompartilha, xa-m kompartilha live, ka pa mi kumesa splika nhos kuzê ki kontise, ok? Gentis, tudu mundu, tudu mundu kompartilha live, pa tudu mundu kompartilha live, porque N tene prova ki ta dimostra ki di faktu PAICV ten ki suspendedu nuias porque ka kunpri rikizitus di kandidatura pa prizidénsia di PAICV. Gentis, pa tudu mundu konpartilha es live li u másimu pusível. Konpartilha, gentis, nhos konpartilha es live li u másimu pusível porque nuias ka kunpri rikizitus ki N tene li pa prova pa mi mostra nhos komu un kandidatu a prizidénsia di PAICV. Pur isu ki el sa ta brigaba pamodi Francisco ka paga kota, purki el sabe ki Nuias tive prubléma dentu di PAICV na undi ki Nuias ka paga kel ki divia pagaba. Gentis, nhos ba ta konpartilha. N ta poi kanbra, nhos ta odja prova ki N tene di sine. Gentis, txoma minis, txoma minis pa txoma tudu mundu, pa tudu mundu ben sisti es live li, pamodi N ka sa ta ben perde tenpu txeu oji, ok? Gentis, nhos para di manda-l pa mas un lugar ki sa ta falta-m, ki é muitu inpurtanti, kel un lugar ki sa falta-m. E Gentis, tudu mundu konpartilha es live li. Tudu mundu pa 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 konpartilha es live li purki N tene prova na undi ki Nuias ka kunpri rikizitus pa kandidaturas di paicv a prizidensia di paicv. Nton, militantis di paicv ki sta li, ka nhos leva mal. Ami. Ami é más di ki tilivizon ku jornal di Kabu Verdi, purki N ten informason, N ta prokura informason pa N sta li. Ami N ka militanti di paicv y dispôs N ka ta rispeta ninhun statutu di paicv purki N ka militanti. Si ami é ka militanti N ka ta rispeta statutu, purki dia ki N ser militanti N ta rispeta statutu. Nhos ta ntende? Nton, ami N ten informason, é ka pamodi mi N ten informason, kel-li é primeru pa minis di PAICV pa es ntende. Txeu algen sa ta briga pamodi mi, ale ki sa ta ten informason más di ki ken ki é di PAICV, nha jenti. Nhos ntende? Ami N ten 12 milhon di algen na 28 dia. Abo kantu milhon di algen ku ten? Ami tudu dia N ta sa ta faze live, 2, 3, 4 live. N ta sta tudu dia na N ta deta ku tilifoni abertu, nha tilifoni ka ta para, nha tilifoni é un tras otu. N sai di un runion gosi li i N ta sta konstantimenti. Mi live ta tirmina óras ki N ka faze live, N ten ki ben odja live dos, tres bes. Si N faze tres live, N ten ki odja live kada un des un bes ta da-u seis bes. Si é un óra é seis óra. Nton, nhos odja mó ki nha menti sta. Nton, kuzê ki N krê fla nhos, Nuias Silva ka kunpri rikizitu. Nu krê pô-l na sen primeru, pa tudu algen txoma tudu mundu pa nen odja. N ta traze nhos prova, tudu mundu, pa txoma tudu mundu oji. Oji N krê odja pa txoma tudu mundu, pa tudu mundu ben odja. Nuias Silva ka kunpri rikizitus di kandidatura a prizidénsia di paicv. N tene prova na nha mon nes mumentu li. I dispos go, N ten informason ki Nuias ka kunpri. I Nuias, es ten ki prova u kontrariu, pretu na branku, ku dadus bankariu. É ka dinheru na mon nau. É ka si ki ta aprizentadu. Pamodi statutu, N ta ben lé tudu kuza di statutu nhos ta pode intende. Gentis, nhos konpartilha pa txiga 100. Nau, pamodi kel informason é mutu inpurtanti. Purki es kandidatura di Nunes é un prigu pa Kabu Verdi. É ka pa PAICV. É un prigu pa Kabu Verdi. Primeru di tudu, es sta difraudadu. Kandidatura di Nunes é difraudadu. Agora nu kontinua. Nhentis, N ka spera, N sa spera pa txiga, N sa spera pa txiga 100. N sa spera pa txiga 100. N sa spera pa txiga 100. Nunes Silva ka kunpri rikizitus. N ta, N ta, N ta, N ta poi prova, N ta vira kambra, nu ta lé tudu djuntu rikizitu, prova ki sta li sin. I N tene dukumentu di dentu di sikritaria tanbe pa N aprizenta. Gentis, koiza é gravi. Ami N fla nhos ki Voz di Povu, gentis, Voz di Povu é un kanal. N ta kridita ki é Deus ki tene es kanal li ta anda. I é Deus ki tene-nu nes kaminhada li. Nu sa ta ben lé dukumentu di Sekretáriu Jeral di PAICV, Julion Correia Varela. Pa tudu mundu di PAICV konpartilha. N sa spera nhos pa nhos konpartilha. Txiga 100. Óra ki txiga 100, N ta poi, nu ta lé tudu djuntu. Ali N ku nha óklus li si ni, kel óklus li ta poi létra parse grandi pa N pode odja-l, pa nhos, nhos ta lé djuntu ku mi dukumentu di Julion, sekretáriu jeral di PAICV. Primeru nu ta kumesa ku kel di Janira. Ma djentis, inda ka sa txiga 100, nhos tene la 87. Si ka txiga 100, dja txiga 90. Sa falta 10 algen, 10 algen pa txiga 100. Gosi li dja dixi pa 87. Si ka sa ta txiga 100, N ta para, ka ten informason. Nhos ta fika ku ganda sabi pamodi omi ka ta kalunia. No, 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 N tene prova. Djentis, dja es kumesa fadiga. É pur isu ki N ta fla nhos pa nhos konpartilha. Nhos txoma minis, txoma minis, txoma, txoma Nuias, pa Nuias xinta, txoma Julion, pa Julion xinta, txoma Rui Simedu, pa ben xinta, txoma Ze Maria Neves, txoma Pedro Pires, txoma-s moku. Moku algen debe sta nes live li. Djentis, N sa ta spera nhos xa manda pa un xis algen li propi, purki li ka ten kalúnia, li ten dukumentu. Li ten dukumentu. É dukumentu ki sta li sin li. Agora, i algen nen live inda ka kumesa, e sta fai kalúnia. Awo, awo nen eu ka sei kuzê ki N tene na mon. Gentis, nu sa ta spera pa txa falta 8 algen, 8 algen pa N kumesa live. 8 algen pa N kumesa live. Dja dixi pa 9, 9 algen. Dja txiga, sa falta 6 algen. Ora ki txiga 100, N ta kumesa live, N ta ben lê artigu. Primeru N ta kumesa ku kel di Janira. Djent sa ta falta 3 algen pa txiga 2 algen pa txiga 100. N sa spera nhos. Eli, xa-m fla nhos un kuza. Un algen dja dixi pa 3. Djentis, responsabilidadi é di nhos. Óra ki txiga 100, N ta kumesa. N tene dukumentu tudu priparadu riba di meza. Sa falta so nhos. Sa fa gosi nhos ta fai so nhos parti. Tudu mundu konpartilha-l pa algen odja. Nhos manda pa algen pa txiga 100. Agora li, óra ki txiga 100, ki live kumesa. Live ta ba para nka se kantu go ma pa kumesa é na 100 é ka pode kumesa baxu di 100 pamodi Nuias Silva fadja no gosi é ba 6 Nuias Silva fadja ku requisitos pa candidatura di PAICV ami ami nsta li sini ta spera nhos sa falta 4 algen un algen nhos ka ta pol na 100 2 algen no si ka ta bai N tene, N tene mensajen di Julion, N tene mensajen di sekretaria, N tene mensajen di PAICV. Ma algen di PAICV ka nhos ben briga ku mi nau. Gentis, é un trabadju ki N sta dizenpenha. Mi N ka sta pagadu nau, nhos sta paga-m. 101! Nu sta ben kumesa live gosi li. Primeru pa nhos ver pa mi é onestu, nu ta kumesa ku Janir Ofer Amada, ok? Tudu mundu konpartilha. Janir Ofer Amada skreve, Deus está a ver. Quem pretende ganhar eleições custo e que custar é na secretaria. Não, não tem condições de liderar e a maldade paga-se caro. Nu ta kumesa na Janir Ofer Amada. Nu ta kumesa na Janir Ofer Amada. Nhos manda live li pa Janir Ofer Amada. Janir Ofer Amada skreve ki Deus sa ta odja Quem pretende ganhar eleições custe que custar é na secretaria. Custo que custar de PAICV é mais dodo de que custo que custar de Ulisses Correia Silva com aquele leviano de Abraão Vicente. Nhos olha, custo que custar de Abraão, de Abraão Vicente, Abraão nem embaixador, ele, Abraão Vicente nunca assina, não lhe dá para, agora não para, ele não pensa. Custo que custar de PAICV Es sta na prizidenti di paicv, es sta na ex-prizidentis di paicv, es sta na sekretáriu di paicv, es sta na visi-prizidenti di paicv, es sta na Filu ki é militanti di paicv, es sta na Júliu ki disvinkula di paicv, es sta na Cristina Fontes ki é tanben un militanti di paicv ki Janira da-l un vitória strondoza ki Filu ba segunda volta perde ku Janira. Nton kustu ki kustar di PAICV, kel-li ki é kustu ki kustar. Kel-li ta kusta kadia. Pamodi kel di Abraão Vicente ku Ulisses Correia Silva, es é dinheru. Agora, kel kustu ki kustar li, e pode para kadia. Gentis, nhos da nhos kontributu o máximo possível, nhos konpartilha es live li. Kual é razon ki leba Janira ta konfirma ki sekretaria di PAICV ka tene kondisons di lidera es PAICV? Sekretaria di PAICV ka tene kondisons. Agora nu ta ben entra na hora da nossa morte também. Ok, gente? Nu ben odja. Primeiro de tudo, carta de Julião Correia Varela que nu sa ta ben lê. Gente, nhos sta preparado? Si nhos sta preparado, nhos da dedo pa altura. Si nhos sta preparado, nhos da dedo pa altura. Nu subi-l, nu compartilha-l. Carta de Julião Julião Correia Varela. Para, ah, nka, nka troca ali. Julião Correia Varela, dia 29 de fevereiro de 2024. Ok? Nu kontinua agora. Xa-m pô-l ali. Bon dia kamaradas. Na sekuénsia de sirkular anteriormenti enviada, alguns kamaradas responderam prontamente ao pedido, mas a maioria ainda não deu sinal de vida. Realizamos a reunião do Conselho Nacional e ficamos com alguns compromissos pendentes, pelo que pedimos a vossa maioria atenção. E a situação se coloca no seguinte termos para aqueles que ainda não responderam. A situação se coloca nos seguintes nos seguintes termos para aqueles que ainda não responderam. Os que já, descon, não, os que já descontam 2 conto e 500, 1.500 e 2 conto e 500 escudos pa mês, só devem repor de 2023. 30 mil escudos e entrega a sua instituição financeira, nhos obi ben, uma nova ordem de transferência permanente no valor de 5 contos por mês. Significa que antes de 2003 era 2 conto e 500, depois de 2013 ben pasa pa 5 conto por mês. Por meses, por mês, nhos oia li sini, por meses, conforme decisão da penúltima reunião do Conselho Nacional. Os que estão a pagar cotas devem 60 contos, 60 mil escudos ou 60 contos referente ao ano de 2023 e devem entregar à sua instituição financeira uma ordem de transferência permanente no valor de 5 contos por meses, conforme decisão da penúltima reunião do Conselho Nacional. É muito, padre, é muito importante a vossa colaboração nesta fase. Sem mais, assunto de momento queira aceitar as nossas vivas e cordiais saudações. Secretário-Geral do PAICV, Julião Correia Varela. Ta para la sin kanta traze nhos otrus dadus, otrus informason relasionadu ku es li ke ku statutu. Nu ta ba statutu oji. Oji, militantis di PAICV, oji, ken ki nunka pega statutu, oji nhos ta prende algun kuza di statutu. Pamodi militantis di PAICV, na 100 pur sentu di militanti di PAICV, mais di 80 pur sentu é analfabetu na statutu di PAICV. Purkê? Purkê militantis é só pa ten karton. Agora pega statutu pa el sabe se direitu i se diveris, e ka sabe. Kantu artigu ki ten, ker dizer, kes militanti di PAICV é un militanti ki PAICV ka faze un trabadju internu idukasional pa kaba ku analfabetismu di konhisimentu di lei na statutu di PAICV purki es ka sabe statutu di PAICV. Es pode obi algen ta papia, nau, bu ten ki pega statutu pa bu skrebe, pa bu pode tra anotason, pa bu sublinha pa bu pode difende bu tezi ora ki bu sa ta fala sobri PAICV. Kel-li é muitu inpurtanti. Gentis, ka nhos leva mal, ami é un kumunikador, nton kanal é di meu. Ami, nhos pode fla ki N ta disrespeita, ami N ka disrespeita nau. Ami N ka disrespeita ningen, N ka menta nomi di ningen. Ken ki ka konxe statutu, bo é analfabetu na statutu di PAICV. Ok. Kuzê ki sta li sin en kauza ki N kaba di lé? Antis di reunion feitu i na Konselhu Nasional. Di PAICV ta pagada 2 kontu i 500 pa kes algen ki kre ten kargu na PAICV, delegadus ô pa prizidénsia di PAICV pa ten kargu na PAICV. É ka militanti di bazi. Kantu ta bai na statutu nu ta lé di militanti tanbe, di militanti di bazi. Nton, pa informason ki N tene, Nuias kontinua ta paga 2 kontu i 500 ti data atual di se kandidatura. Si Nuias kontinua ta paga 2 kontu i 500 desdi kantu es artigu li sai, ovi mudansa na presu di pagamentu di kota, ke na Konselhu Nasional di PAICV, siginifika ki Nuias ka sta kapasitadu É 2020, Júlio Correia faze kela na 2024, é 20, 29 de fevereiro ki alteradu kota pa algen ki kre konkore a kargu dentru di PAICV, ki é diferenti ki militanti di bazi. Militanti di bazi é sen skudu, é sen skudu, é ta da-u 1200 skudu anual. Ma komu kel-li éra 2 kontu i 500, é ta daba 30 kontu I dispôs ki e pasa pa 5 kontu, e ta fika 660 kontu un anu interu. Nuias paga metadi di 60 kontu, ki é 30 kontu, 2 kontu i 500. Agora nu ben kumesa live. Si Nuias ka paga 5 kontu di 2024, fevereru di 2024, ki na inísiu, na fin di fevereru di 2024, se fika ta paga, nhos obi li, se fi, no, Oecha Araújo, abo bu ka sa, abo i ka ninhun, abo i ka ninhun delegadu, abo i ka nada, abo ta paga 1500 i 1200 skudu. Kel-li sta ta faladu na kes algen ki ta ser delegadus, ki ta ser, ki ta ser i, i prizidenti kumisáriu di kumisáriu di PAICV i sekretáriu jeral i kes algen ki ta konkore pa kargu ô ki ta dadu kargu, ki ta paga kel-la. Abo, militanti di bazi sen skudu. Nton, pa ser prizidenti di PAICV ovi alterason na presu di kota. I sugundu informason ki N tene di la na konta, purki ora ku bu ta paga, para di transferensia permanenti no valor, kel transferensia pagamentu é ku dadus fetu na transferensia, abo bu ka pode mexi na transferensia bankaria. I si Nuias Silva ka paga 5 kontu, e ka pode konkore pa prizidenti da Repúblika, pa prizidenti di PAICV. I konta bankária, óra ki bu ta paga ku xeke ô ki kuza ki bu ta uza, e ta entra na na kel konta di di risibu. Risibu ka ta troka, nen si Julion kre omental 0 poi 5, bu ka ta mexel ku kaneta, nton e bankariu, ten ki aprizentadu institusionalmenti ku banku, ka ten komu ten alterason. Nuias Silva ten ki aprizenta konta ke paga di 5 kontu mensal ou di 2 kontu i 500. Sugundu informason di la di dentru, Nuias paga senpri 2 kontu i 500, e ka paga nunka 5 kontu mensal. Kel é primeru prublema. Agora nu ben pa otu artigu, nu ben pa otu parti. Nhos ben odja li, xa N poi nha ókulus pa nu ben lé, ok? Nu ben lé. Oji nu ta studa un poku artigus na PSB. Para li. Xa N lé na tilifoni. Dja, O militante pode optar por uma seguinte modalidade de pagamento, Ponto B, depósito ou transferência bancária. Nuia ten ki apresenta, Nuias ten ki apresenta transferência bancária di kel 5 kontu ki informason ki mi N tene, Nuias paga apenas 2 kontu 500. Nu ata bai mas. Dispos, e o pagamento, não ele sim, o pagamento em numerário ou por cheque pode ser feito e contra recibo junto de qualquer estrutura local, regional ou nacional do partido. Ali la li Artigo 7. Valor de cota pa base. O valor da cota mensal é de 100 escudos. A cota dos dirigentes nacionais e regionais que não exercem qualquer cargo político, cargo de representação do partido ou de qualquer outra natureza é no valor mínimo de 1000 escudos mensais. Não à toa é de presidência que é 5 mil escudos. Faz, comete um erro assim. Não, não à toa. A cota dos dirigentes nacionais e regionais que não exercem qualquer cargo político, cargo de representação do partido ou de qualquer outra natureza, que é ponto 2 que em e natureza é no valor no mínimo de 1000 escudos mensais. No bem, ponto 3. Quando investidos nas funções de titulares de cargos políticos ou de qualquer outra natureza, estava certo, remunerados, quando indicados pelo partido, é de 5 mil escudo mensal. Nuias paga 2 conto e 500 de kel antigo lei ki é ka troka, é ka aceita lei, é ka paga kel cota de 5 conto kaba el é vice-presidente di PAICV. Então ele tinha que pagaba 5 conto mensais. Ok? Francisco é um e militante de base. Militante de base, bu ta paga, ou é canto que militante de base ta paga, assim? Ok, não é mesmo. Os titulares de cargo políticos, referido no número anterior, que é 3, e os membros do órgão de direção superior do partido, pagam as suas cotas diretamente no secretário-geral ou depositada na conta por este indicada. Artigo 8. O valor da cota mínima é de 1.200 escudos, 1 conto e 200 anuais, que ali é para militante de base. Artigo 9. No ta sigui, o valor da cota mínima de esse artigo 9. Serão isentos de pagamento de cota os militantes que o requeiram e encontrar-se na situação de carência de rendimento. No ta subi pa outro artigo, gosto de rendimento, estrutura de acordo que no é artigo 2, nós ali 40% e 40% das receitas de cotas ficam consignadas às atividades da campanha eleitoral nas regiões e sectores. Miquel nunca sabe onde que aquele 40% campa. Bom, mim com Francisco com nada. O presente regulamento entra em vigor na data da sua publicação no site do PAICV, aprovado em 12 de fevereiro de 2023. O presidente da mesa do Conselho, Ilídio Cruz. Não há também. Não há talé. 40% de Ilídio Cruz, não há também, já, não antiga ali. Ali, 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 para, entende? Ok, já está. Não é um papel, um cozinha ali, igual. Ponga-se de mora, na live. Segundo informação, nada capaz. Ele, pelo menos, ele paga. Outro nada que paga. Jair Dandrado, Francisco Carvalho, também é te apresenta se conta que paga. Francisco Carvalho te apresenta se conta que paga. Caminho Então, se problema, também tudo que os outros candidatos têm que apresentar essas contas. Mas nesse momento ali, Nuias que paga 5 conto. Nuias paga metade de aquele que devia pagar. Pa el serba purke el era visi-prizidenti di PAICV. Nton, totalizadu, anualmenti, Nuias diviria pagaba anualmenti 60 kontu. Nuias, sugundu informason, Nuias ka paga 60 kontu. E paga 2 kontu i 500 ki ora ku kontabiliza-l e ta da-u e ta da-u 30 kontu. Agora nu para li nu pensa. Militantis di PAICV. Janira skrebe kel artigu di Sekretaria di PAICV ka sta en kondisons di lidera setor adiministrativu di PAICV. PAICV sta na un situason prekária. Es PAICV sta na un situason di fraudolason, di fraudi, di krimi i krimis i susesivus krimis dentru di PAICV. PAICV dja txiga un dimensãu ki militantis di PAICV ka sa ta identifika ku PAICV. Agora, ten un kiston li, é pamodi Francisco? Francisco é un prizidenti di kanbra Francisco é un militanti di bazi. Francisco é sima un kalker militanti di bazi di PAICV. E ka ten ninhun kargu pulítiku, e ka ten ninhun kargu pa el dizenpenha ô funson dentru di PAICV i nen remuneradu, pagadu, pa trabadju ki el ta faze, pamodi el ka ten trabadju na PAICV. Francisco ka ten un postu di trabadju nunhun responsabilidadi ku PAICV. Ael é un militanti di bazi sima un karker militanti di bazi. Agora é prizidenti di kanbra di PAICV na Kanbra Munisipal di Praia. I kuzê ki nu sa ta ben repara? Kenha ki kria tudu es instabilidadi adiministrativu dentru di PAICV? Kel-li ki é pergunta ki N sa ta faze nhos. Djentis, nhos risponde-m. Nhos risponde-m. Kenha ki kria instabilidadi i korupson dentru di PAICV? Francisco ka ta resebe dukumentu. Francisco ka ta skrebe E ka ta nskrevi militantis, novus militantis. Francisco ka ten asesu a tra nomi o poi nomi di algen. Francisco ka ten asesu a dosiês ki é kódigu ileitural dentru di PAICV, a non ser si Konselhu Adiministrativu, ki é Sekretáriu-Jeral Julião Correia Varela, ki ta distribui kes informason através di kadernetas ileitorais i data, el ki ta aprova ki dias di datas tudu asinadu, nton e Julião Correia Varela, na dja-m fla nhos kel koiza li, Julião Correia Varela, Júlio i Rui Rui Semedo, Nuias Silva, prizidenti visi-prizidenti, Rui Semedo, prizidenti di PAICV, Nuia Silva, visi-prizidenti di PAICV, sekretáriu-jeral Julião Correia Varela, es é responsável pa tudu kes fraudi ki sta dentru di PAICV. Purkê ki es é responsável? Purkê es é konselhu diretivu di partidu. Es ten lijitimidadi i diver ku partidu. I es ta pagadu pa sta la. Nton partidu di PAICV ta ben entradu un prusesu kontra es ekipa diretiva di PAICV. I na ora ki txiga epukas di ileison, pa algen prende, na epukas di ileison, ki dja tudu kandidatu dja ser aseitu, é di risponsabilidadi di konselhu juridiku di partidu. Julion ta perde puder. I kandidatus si ka ta kunpri rikizitus di PAICV, nton ten ki entra un prusesu, un inkéritu sobri Nuias pa prizenta pa prova o kontráriu ki el e paga 5 kontu mensal. duranti tudu kel épuka ki el sta visi-prizidenti di paicv, sugundu kantu lei muda di 2 kontu i 500 pa 5 kontu. Nuias kontuina ta paga 2 kontu i 500. Si Nuias ta paga 2 kontu i 500, e ka ten rikizitus na statutu, e ka ten kondisons di e kandidata Purki e ka tene kotas em dias. Purki lives ki N ta faze é lives di informason. Nton Julion Correia Varela é o maior arkitetu des disgrasia di PAICV. Komu é pusível un sekretáriu jeral ta manda un nota na 20, 29 di fevereiru di 2024 ta mostra ta mostra ki houve alterason di presu di kotas ki N tene ki N lé ki N mostra nhos tudu i Nuias kontinua ta paga 2 kontu i 500 dibaxu di Julion dibaxu di sekretaria dibaxu di prizidenti di PAICV i Júlio i Rui Rui Semedo isu ta dimostra ki PAICV tene un sima Janira fla i Janira fla ki sekretaria di PAICV ka tene kapasidadi pa lidera PAICV. Kel-li é un prizidenti di PAICV ki fla. Agora, un koiza muitu inpurtanti, el fla ta paga karu. Kel-li é un prusésu, nhos ten ki sabe lé entri linhas. Nhos obi, entri linhas. Kantu Janira skrebe kel-li, xa-m poi pa nhos odja. Kantu Janira skrebe kel-li, nhos odja. Deus está a ver, quem, quem pretende ganhar eleições custe o que custar, é na secretaria, não tem condições de liderar, de liderar e a maldade paga-se caro. Kuzê ki nhos ta ntende? Kuzê ki Janira skrebe li sini? Janira skrebe ki Julião Correia Varela e ten ki ten responsabilizadu pa u ki sa kontisi dentru di PAICV. Purki Julion ten un vensimentu, Julion ten karu di PAICV, Julion é diputadu di PAICV na parlamentu, é sekretáriu jeral di PAICV. Nton el é o maior arkitetu des tudu disgrasia ki es partidu li sa ta pasa, ki nen na 2011, nen na 2014, nen na 2016, nen na 2021, nunka paicv entra na korupson interna a un dimenson di kel-li kriadu pa konselhus diretivus di paicv. I u ki é inkrivel, nhos repara li, Nuias na dispo na janeiro Nuias insentiva Fábio ki é prizidenti di kanbra di Musteiro i tanbê Sueco komu es perde un ileison interna dentru di PAICV es ka perde e Fábio perde ku Izaías, ki é prizidenti di Kanbra di Son Dumingus, es nega aseita diretrizis di partidu. Es ka ser dimokrátiku purka óra ki bu ba un ileison, bu ka pode sai di partidu pa ba faze koligason ku partidu di opozison. pa kon ki konkore kontra partidu ki bu ki é bu partidu ki é bo é visi prizidenti i kes tudu prizidenti di kanbra i militantis di PAICV es kon kel-li é o maior lokura kel-li é maior lokura ki sa kontise na PAICV kantu kel-la kontise N txoma Janira di nomi, N txoma Kalikas di nomi, ses nomi, N txoma Janira pa se nomi, N txoma Kalikas pa se nomi, N txoma Carla Lima pa se nomi, N txoma Francisco pa se nomi, N txoma kumitiva di Francisco, purki es ka divia fikaba kaladu. I kes grandis pensadoris di PAICV, nhos é ka pensadoris di PAICV. Francisco ka tene konsilheiru spiritual. Janira ka tene konsilheiru spiritual. Janira pode obi konsedju di se pai ô di kel-li, má konsilheiru spiritual. Ka sta. Ulisses ka ten el, Zé Maria nen kel. Ninhun pulítiku ka ten konselheiru spiritual. Konselheiru spiritual é kel ki ta odja futuru antis di kontise, ki ta odja vida antis di bu txiga la. Nton, N fazeba live ta kistiona tudu strutura di PAICV ku militantis ku tudu. Pamodi militantis sta na un barku ki é un segu ki é kapiton. PAICV, militantis sta na un avion ki kel pilotu é segu, ki é Rui Semedo komandanti, kopilotu é Nuias i kumisáriu di bordu é Julion, ki ta da kumida dentu di avion. Nton, nhos sa ta bai tudu pa prisipísiu. Gósi li, tudu algen di PAICV, nhos rifleti, ki es fla, Alex ta traze sô dizunion. Ami N odja kel PAICV ki sta gosi li, si Janira obiba ku mi, si Francisco obiba ku mi, si si Kalikas obiba ku mi, si tudu kes minis ki sta frentis di es kanpanha di Francisco Carvalho, si nhos obiba ku mi desdi antis, pamodi maturidadi ki N ten na ta fazi live. Di tanta koizas ki N ta odja, pa mi N ta kritika, mi N ka ta konkori pa puzison. Ami N dura nes trabadju. Nton, sérbru ta dizenvolve. I kantu é nha parseru ki é nha Deus, Deus tene-m nes mison. Gentis, nhos kre ô nhos ka kre, Francisco kre ô N ka kre algen Prizidenti di Repúblika, ami ka interesanti. N ta blokia Prizidenti di Repúblika, N ta blokia Primeru-Ministru, nhos sabe pamodi? Pamodi N ten puder. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos di mutu inpurtanti? Mutu inpurtanti nhos ka obi ku puder spiritual. Ago gosi li go dja nu fika go dentru di un posu na undi ki ja mira puzisons ki es divia tomaba desdi kantu nu fazeba live ki N sa ta kistionaba pamodi kel eli un algen ta roba un dia E ta roba dos bes, e ta roba tres bes, kuatu ku sinku ku seis ku des ta bira-l se abitu, se normalidadi. Ami N odja kel prosidimentu di direson di PAICV di xa-m lenbra nhos pa nhos oia-m papiá kel-li na live. Kuantu Rui Semedo disse, Não temos que tomar muita atenção, devemos criar, porque o objetivo não é desunir, mas criar um código eleitoral Qual é código eleitoral? O PICV é um partido estruturado. O PICV não precisa de criar nada. PICV que precisa criar nem nem um ponto, nem um vírgula. PICV tem seu estatuto. O estatuto é Bíblia de PICV. Statutu é é é é é Mo ki es ta fla statutu i di Kabu Verdi é konstituison di paicv. Statutu é rota ki ta predomina na paicv. Sima un avion ta labanta, e ten ora di labanta, e ten ora di voa, e ten konbustivel pa poi, e ten rota trasadu, e sabe ki ora ki e ta txiga, kual é se tax, kual é keli, mo ki e ta para, kantu ora ki Ti komandanti ta vua, e ka pode ultrapasa se ora di vou, tudu. Nton, PAICV ten regras, e ten normas kriadu. Nton, ami, kantu N odja Nuias, Sueku, Rui Semedo fika kaladu, Fábio konkore kontra PAICV, N fla, kel barku la dja tonba. Kel barku la é pior di ki kel ki sta li sin li. Pamodi, si es toma kel disizon li, pamodi kel ki sta ta ben é pior di ki kel ki es toma. Es luta li é spiritual. Militantis di PAICV, nhos, nhos sta un ovelha sen pastor. Nhos é un ovelha ki diskonhese pastor, frájil. Lion ta pega, algen ta roba, tigri ta pega. E ka ten proteson, e ka ten agu, e ka ten kumida, e ka ten kau di deta. Kuandu bu ten un ovelha ku un mau pastor, kel kes ovelha ta ser tudu kasadu. E ta duense, e ta móre, pamodi ka ten algen di kuida del. E ta sta, e ta kasadu, pamodi e ka ten algen pa kuida del. E ta móre di fómi, pamodi e ka tene algen pa leba buska-l pa da-l kumida. E ta móre di sedi, pamodi ka tene algen pa kuida del, di se alimentason i konsumu di agua ô modi, di manera ki é pa bu korta-l kabelu, pa bu ordinha-l, pa bu faze-l diskansu, pa bu xinta, pa bu deta kes, pa bu konvive. Un pastor é proteson di ses ovelha. I PAICV sta abandonadu. I u ki é pior, pastor ki vira lobu. Kel-li é pior di ki ovelha abandonadu. PAI, militantis di PAICV, nhos pastor bira lobu, el ki ta kume nhos. Agora nhos imajina, pastor ta roba própi ovelha, pastor ta mata própi ovelha. Nhos imajina, nhos imajina, nhos imajina pai ta viola se fidju. Nhos imajina pai ta mata se fidju. Nhos imajina pai ta, ta rabenta, ta faze tudu di mal pa se fidju. Kel ki sta fora di kaza é modi? Nton, kuzê ki sta ta kontise na PAICV? Militantis di PAICV dja diskodifika, purki o statutu dja sta rabentadu, dja sta asaltadu. Abo, si bu asalta lei, bu ta tribunal. Abo, si bu asalta lei, si bu fika sima di lei, abo dja, si bu sta sima di lei, Abo bu ka ten kódigu penal pa bo, pamodi bo é o bo ki ta manda. Si dau na kabésa di bu faze kel-li, bu ta faze kel-li. Si dau na kabésa di bu pasa pa kel-li, si bu krê ba pa skerda, bu ta pa skerda, si bu krê ba pa direita, algen ta sigi-u. Nton, Julion Correia Varela é un disgrasia di PAICV. Nhos odja mas un koisa muitu inpurtanti, e faze un post ta kistiona pamodi Alex blokia-l na Facebook di di-meu. Djents. Kel é koisa, ten algen ki fla Alex é da uma fama. Por enquanto kabuverdianu mesti para pa pensa. Nhos ka sa uza kabesa. Djents, ami N ka mesti fama, mi mesti lei. Kabuverdianu ta sta na lua. Kabuverdianu ta vive di aparênsia. Nton militantis di PICV nhos sta abandonadu. Nhos é un barku ki sta riba di mar sen kapiton, kapiton segu, pamodi ka ten kapiton, e ka ten austrolábiu, e ka ten búsula, e ka ten nada. PICV sta uaia Uaia. PICV sta moda un kaza di prostituta ki algen ta entra ta faze kel ki kre, bu ta paga. Ken ten mais pode mais. É sin ki PICV sta. Agora, militantis di PICV, en vez di es djunta na voz di povu pa es difende interesi di partidu, kuzê ki es fla? No, no vamos pensar na união. Abo bu ta, abo diabu ta, Deus ta uni ku diabu? Abo agu suju ta abo bu ta abo si bu tene un baldi di agu linpu bu mistural ku agu suju bu ta lebal pa bu kaza nen si bu poi un kaneka di agu un baldi di agu linpu o un poti di agu linpu bu metel un kaneka di agu suju bu ta bebel kel un kuzinha ta faze kel ifeitu kapas di omi mori bo i ka duru bebel nton PAICV sta tóksiku PAICV sta duenti militantis di PAICV é tristi es situason li mas tudu ka sta perdidu. Purki ami N kre poi nhos más un bês. Nhos ka ta obi ku lánpida, nhos ka ta obi ku es spiritualista, nhos ka ta obi ku es mensajen li, nhos ta da kabésa na rótxa. Nuias Silva, nes mumentu li, e ka pode konkore se ka prova u kontráriu. Pamodi e paga so 2 kontu 500 i kel kontráriu ki e ten ki prova e ka Julion ki ta poi na lista di algen ken ki e kre nau. E ten ki sta ku un konprovativu bankáriu di tudu kes tenpu dinheru pagadu 5 kontu. E ten ki paga mensalmenti 5 kontu a partir di 2024, 2023, 2024 ki diga. E ten ki paga kel konta, kel konta ten, e ka ten ki ba pagal no, e ten ki sta pagu. Porque konta korrente e ka konta ker dizer ki N ta bai, N ta paga 60 kontu di un bes no, e ka si no. E ta pagaba 60 kontu na inísiu. Ma gosi li, na fin di mandatu, el e sa ta konkore, e ka paga-l, nton e ka ten statutu, kondisons, rikizitus, lijitimidadi di e konkore pa prizidenti di PAICV. I statutu ta fla li klaru ki ken ki ka paga 5 kontu na kargu pulitiku, dizenpenhamenti kel ki ta sta pagu, e ka ten kondisons di kandidata pa ninhun kargu dentu di PAICV. Pur enkuantu, e ka paga tudu kes konta i dispos, komu e ka kurenti, kurenti kes konstantimenti e ka paga-l, nton e ka pudi konkore. Agora go, kuze ki ta kontese li sini? Janira faze kel post ta fla ki lideransa di sekretaria di PAICV ka sta en kondison. Janira, xa-m, xa-m, pa N kalka Janira un kuzinha, jenti. Jentis, N sa kalka Janira, ma na un bon sentidu, ami é bu fan, Janira. Jentis, N sa kalka Janira, ma ku juis, ku limitason. Nhos kre pa N kalka Janira un kuzinha di? Dja nhos kre pa N kalka Janira un kuzinha di? Djentis, nhos da dedu pa altura si nhos kre pa N kalka Janira un kuzinha. Djentis, N ka sabe N kalka-l di manera ki nhos ta pensa nau. Janira é jurista, é studa advogasia, ma spiritualidadi nada. Purki ora ki algen roba, bu ten ki toma midida na prinsipiu. Pamodi el ta torna roba-u. Abo algen dja viola-u un mininu dentru di bu kaza. Bu ta torna fika, bu ta torna dexa-l fika djuntu ku mininus dentru di kaza, el ta viola-u kel otu. Janina kuzê ki faze? Ael é konxe lei. Djentis, N ta torna ripiti, es nega obi ku mi. Mi N sabe pamodi djentis sta na ataki. Nhos gosta di Janira? Mi N gosta di Janira. Mi N konxe Janira, N konxe Janira más primeru di ki nhos. Ami N gosta di Janira. Mas primeru di ki nhos. Mi N konxe Janira, N gosta di Janira desdi kantu el sta na skola ki era midjor alunu di liseu. Nen el ka sa pensa na pulitika. N gosta di se mai pamodi se mai era un mudjer idukada. N gosta di se pai pamodi es ta moraba tudu es kes jentis di Kopuleta, mi N ta riba di praia, nton N ta djuga na ABC, nonu ta da el trena. Mi u ki N ten pa Janira, nun ninhun di nhos ka ten. Nhos ben konxe Janira na PAICV. Ami N konxe Janira minininha. Bunitinha, minininha se magrinha, ta djuga se basket, idukada, midjor alunu di liseu. Nton N tinha un rispetu pa Janira, pa se mai, pa tudu ses familia. Óra ki N fla N gosta di Janira ka na manera di omi i mudjer nau, di manera ki el senpri e serba un mulher i minina di postura. Janira kumete pior eru dentru di PAICB. É ka kel kantu e bandona nau. Dentru di es kandidatura di PAICB, ki dia na mundu Francisco Ah nha jenti, mo nhos nega obi ku mi men. Tudu es prublema li nu ka staba nel. Kantu Nuias, Sueku, Fábiu, Julion, Rui Semedo, Ilias i i Elisa, tudu es, kel di San di Brava, kel otu di Kâmara Munisipal di Santa di di Santa Katarina di di Fogu, ki es bai pa Konselhu i Konselhu Ileitural. di Asenbleia Nasional di Asosiason di Munisípius di Kabu Verdi, ki PAICV bai ku Izaías y Clara Marques. Nhos obi muitu si bu tene folga dimás é pa bu kalka-l. Ok, Luís de Sousa, kuandu Nuias vota Insentiva Fábio foi un surpreza. Djentis, sen direson di PAICV, sen indikativu di PAICV, un algen ki perde ileison interna, es ka rispeta PAICV, es ka rispeta ileison, es ka rispeta statutu, Es ka rispeta partidu. Es ka rispeta stadu di dimokrasia ki tudu ileison ki badu ki bu pirdi bu debe aseita bu dirota. Es pasa sima di paicv, asima di dimokrasia na Kabu Verdi, asima di etika i mural. Es rebelia kontra statutu, es djunta ku Ulisses Correia Silva. Djentis, kel-li é koiza gravizísimu. Kel-li é más gravi di ki kel di militanti li. Purki es disrispeta PAICV. Kantu es faze kel ileison ki Fábio ganha i Carla Santos, irmon, irma, di Ministru das Comunidades e Ministru di Ministru di Mar, ki é Jorge Santos, irmã di, di Ministru di dos pasta e mudjer di Elísio Freire, ki é, ki é Ministru das Comuni, di, Ministru di Família, di kel otu, N ka sabe nen kuza di desenvolvimentu, un koisa ki es ten la. E mudjer di Ministru di mpd, irmon, irmã di ministra, di ministru di mpd, es bai kontra Clara Marques, ki é presidenti di Asenbleia Munisipal di Praia, ki é militanti di paicv, i es bai kontra Isaías, ki é militanti di paicv, ki é presidenti di Kâmara di Son Domingos, ki ganha-s na ileison interna dentu di paicv na désimu kongrésu di paicv. Ah, gentis, kel-li é koiza gravi. N fla Janira, N fla, N txoma nomi di Janira, N txoma nomi di Francisco, N txoma nomi di, di, di Kalikas, N txoma nomi di tudu kes mandatárius di PAICV, kes ki sta djuntu ku Francisco. N fla asin, Djentis, kondisons di PAICV sa intolerável. Na live, N tene live. Intolerável. Ki dia ki un militanti ta sai di partidu ta ba djunta ku militanti di otu partidu ki é inimigu di PAICV ki sta na puder, un guvernu di louku pa militanti i visi prizidenti Nuias. Mo, Janira, nhos ka ten vizon propi mo. Djentis, ami N ta ntende Fábio, N ta ntende Elisa, N ta ntende, é tudu mal go, N ta ntende Sueco, N ta ntende tudu. Agora visi prizidenti? Abo visi prizidenti pa bu vota kontra partidu ki abo é visi prizidenti i kaba bo go en plenu kanpanha prizidensial? Ekipa di Francisco nega obi ku mi la kuze ki es divia fazeba ma leti diramadu ka ta txoradu pamodi mi N fla djunta militanti fazi un abaixu asinadu un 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 Alex Bro ke Silvio Andrade no dexa Silvio Andrade dexa la dexa Silvio nu ta entende Silvio nu ka ten nada faze ku bo si bu tene problema é ku bo mi bu ka sa afeta mi nen kumentariu di bo N ka odja propi kuze ki sa kontese nton N fla pa militantis pa Francisco kria un movimentu dentu di PAICV kali ke es tudu es ta riuniba tudu militanti ki di PAICV ki ta apoia Francisco ki é un numeru avultuadu Nhos ta fazeba un manifestason kóntra di Konselhu Diretivus di PAICV pa iziji splikason di es traison a instituison ki é partidu pulítiku di PAICV. Es ka nega obi ku mi. Parse uns algen ta fla, Nau, Alex, nu ka pode faze kel-li pamodi ta dividi país, ta dividi partidu. Ala partidu gósi li, uaia, uaia. PAICV Algen ka sai di. Nen mi ki. Nhos imajina, ami ki é ka PAICV, N ka sa ta identifika ku PAICV konta más nhos. Nhos repara, tudu nos ki ta apoia Francisco, anos é Francisco. Anos nu ka ten nada a ver ku nhos lokura di PAICV. Nhos lokura di PAICV nhos ta karega-l nhos ku nhos. Anos nu kre pa Francisco ser prizidenti pa nu. Djentis, N ten razon ô N ka ten razon? Ken ki ta fla-m N ten razon, nhos fla-m si N ten razon ô N ka ten razon. Tudu algen ki sta li na live, N ten razon ô N ka ten razon? Anos nu ka ten nada a ver ku korupson di Julion, di di Rui Semedo, di Nuias. Kel-la nhos ki nhos ki debeba konbateba es vírus. Kuzê ki nhos dexa? Nhos dexa Covid spadja dentu di PAICV. Gósi li gó, nhos ta ben da Alex razon. Gósi li gó, kórda dja fitxa. Janira ba faze un post. Nhos odja un kuza. Janira, mi é bu fan. Bu ka faze post na antis, ou ten faze post. Oji é kuarta, oji ki dia? Oji é kinta. Oji é kinta, xa-m djobe li ben faze konfirmason. Oji é kinta-fera. Agora, kinta-fera, Janira faze post. Ten go sexta, sábadu, dumingu é ileison. Mo, kabuverdianu presiza, mo nhos nega obi ku mi. Mas e ten, e ten, e kes kuazi li, ma ten, ó, ó, Kaia, Alves, Kiara, eli, u ki N sa fla nhos, Xa N torna ripiti militantis di PAICV, kel di Nuias li ki ka paga, ki é 2 kontu 500, é pa, é pa sai géra. É, gentis, às vezes é prisizu géra pa bu toma liberdadi. Ka ten nun país ki toma liberdadi sen géra. Ka ten nun país ki ba xinta na mesa pa, pa negosia. Tudu país é a independência se toma, não se negocia. Gosi di Julião tene puder. El ki ta disidi kuzê ki el ta faze. El sa ta faze pamodi nhos ka toma midida. PICV fika uaia uaia, tudu diskontroladu. Francisco kabesa kansadu pamodi el sa ta viaja txeu. Ami N odja Francisco da-m pena Francisco. Francisco sa ku kabesa na altura. Ago ku un kanbra di kapital ku so kanbra é dor di kabesa. Imajina ago kel tudu lokura li. Agora u ki é inkrivel, algen di PICV nhos para di muitu inpurtanti. Si Nuias ka paga 5 kontu e ka prova e ka pode konkore pa presidenti di PAICV. Nha jenti, nhos ta torna kumete o mesmu eru. Nhos responde, nhos ta torna kumete o mesmu eru. Kuzê ki N kre fla nhos? Lei izisti. Janira studa lei. Komu é dimisível, Janira. Pamodi kurason mansu pa ka magua PAICV. Nhos obi, a indipendênsia se toma. A independência não se negocia. Nunka mudansa ta nogosiadu. Mudansa. ten ki izisti, e ten ki tomadu, mudansa ten ki bai. Nhos imajina, ami N ta atxa ki un primeru ministru, Francisco primeru ministru, e deve pon. Kel-li mi ki sa ta da nha opinion, pamodi N ten konsiensia kuzê ki N sa papia. N ta atxa ma Francisco debe poba mi un konselheiru del spiritual. É ka padri ku pastor, é ka kela nau. Un konselheiru spiritual. Un konselheiru spiritual é kel ki ta ba deta na kama ta odja anus ka ta odja manhan kuzê ki ta kontise nau. Mi manhan kuzê ki sta kontise manhan? Mi N sai kuzê ki sta kontise manhan. Pamodi mangi ta produzi mangi. Abo si bu poi simenti di mangi manhan ô tramanhan, óras ki el ta pari, ki el ta ben pari, bu ta pensa kuma el sta pari banana? Pamodi ku ka ta pensa kuma simenti mangi ta da banana? Pamodi? Pamodi prinsipiu. The principle, we cannot change the principle. Nhos odja un sentidu. Na PAICV houve maior korupson ki kel Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi. Ekipa di Francisco ka da-l nun valor. Nhos sta segu. Nhos atxa kurason. Ka ten kurason. No há sentimentu. Lei. Janira studa lei. Gentis, lei ka ten kurason. Lei ka ten plumon. Lei é prinsípiu. Pur izénplu, si bu subi na un avion la na altura, bu bua di avion sen parakéda, na undi ku ta para? Nhos responde-m. É pamodi prinsípiu. Bu atxa pamodi é pamodi bu bua di avion ku sa móre? N krê faze nhos es pergunta li. Kabuverdianu ten ki ta bai má fundu. Anos é un rasa intilijenti. Si N sta li ta lidera, é pamodi Deus da-m es kaminhu pa lidera. Ami N ta lidera un povu ki Francisco krê ba ser primeru-ministru. Ami N ka sa ser primeru-ministru. Anos é diferenti. Nhos obi, abo si bu bua. Ó Silvio Andrade, xa mostra-u un kuza li ki nen Nuias, nen Papa, nen Prizidenti, nun des ka ten. Xa mostra-u pa bu odja. N ka sen briga ku bo, N ka sen perde tenpu ku bo, nau. I si bu bua di un parakéda, di un avion sen parakéda, é ka pamodi ka ten parakéda ku ka ta móre, nau. É pamodi forsa gravítika ki ta txoma, ta puxa-u. Abo bu ka kai nau, é forsa gravítika ki ta puxa-u pa txon. Bu kre ô bu ka kre, el ten ki puxa-u. Nen si bu, bu ka ten komu, pamodi é lei di natureza. Nton, kuandu Francisco dja ganha, Michel Tavares ganha ku lei, é dos kuza diferenti. Ami, N ta ripiti nes mumentu li, Francisco ta ganha, N ta kontuina ta fla Francisco, si bu ka ta rispeta lei, ka vale a pena bu ser primeiro ministro. Si bu ka ta bai pa lei, ka vale a pena bu ser primeiro ministro. Si algen kumeti un krimi, el ten ki paga pa kel krimi. Si Nuias vota kontra PAICV, na undi ki é el é visi-presidenti, ago ki dia ki un pai ta vota na kaza di vizinhu kontra se kaza. Ki dia ki pai ta da fidju, gentis, nhos ali, ki dia ki pai ta da fidju di otu algen kumida, se fidju e ta viola, e ta ten seksu ku el, e ta da ku po, e ta nforka-s, e ta ma, ka ten un pai, e di, xa-m fala nhos inda más profundu. Assassino Nhos obi muito importante Silvio bu sa ta disrespetan Silvio Silvio Andrade bu ka sa ta oia nha video mas bo bu ka sa ta respetan Xa-m parau li si ni bo ka sa abo ka sa respetan nton N ten ki trau di live pamodi bu ka sta kapasitadu pa bu sta li N dau chance ma bu ka sta kapasitadu Gentis pa N tra Silvio di live Silvio odja odja puder é modi li odja pamodi N ta lidera povo povo Pa N tra Silvio di live? Tudu algen ki kre pa N tra Silvio di live da un dedu pa altura. Nhos pô-l azul pa L odja pamodi es es kaminhada li é nos tudu djuntu. Li é tribunal di povu. Silvio, li ka ten Ulisses, li ka ten Zé Maria Neves, li ka ten mamá, ka ten papá. Li ten nos tudu li pa da opinion. Li tudu algen é igual. Si bu ka sa ta kunpri lei, li ten lei. Si PAICV ka ten lei, li ten lei. Li ten ma lei di ki PAICV. Pamodi li bu ka pudi sta nu ta kore ku bo. Tudu mundu, ami N ta kre kore ku bo, N ta pidi opinion. Pa tra-l, Silvio, bu sa ta sai gosi li. Xa N tra-u gosi li. Asin bu ka ta oia live nunka mas. I nen ora ki nu ganha, bu ka ta bu ka ta sta na live. Silvio, pamodi txeu algen ta fla, Alex, ka bu tra algen nau. Nau, djentis, nhos obi, ami é ka PAICV. Ami é ka PAICV. Silvio, xa N oia li. Silvio, nome del. Silvio, não, Silvio Andrade. Abo é Andrade, abo é Andrade, ka Andrade di Fogo, ka sin? Silvio Andrade, nome del go. Se foto ka sta. Silvio Andrade, xa-m djobe djobe-u li. Xa-m djobe-u li pamodi Silvio Andrade se foto ka sta djente. So monti Silvio Andrade nesse li. E ka poi foto. Bo ki ta tra-l. Sinon N ta blokia otu algen. Xa-m djobe Silvio Andrade, xa-m odja li. Silvia Dja N atxa Silvia Andrade Silvia dja N atxa-u Silvia dja N atxa-u Silvia dja N atxa-u Li é ka PICV Silvia li ten lei Silvia li ten statutu Silvia li ten povu Li ten tribunal Rua! Agora go bu ta oia bu ta oia live na undi? Na tilifoni di algen Oia tantu juiz ku ka ten N ka kre fla bo kili go Ago gosi go bu ta oia live na tilifoni di algen Bye bye Tchau Silvio Silvio dja bai gente Silvio Andrade Txeu esse página falso Silvio que página falso E ali não pare Gente nhos é Silvio Andrade Silvio olha ali Nhos é Nhos é Silvio li Nhos é amigos de Silvio li Eu apoio no Silvio olha bu página de Silvio Você tá é Silvio Nhos é Silvio gente Ah, nhos é, nhos é bu página. Ami nunka más larga-l pa la. Não, não, N ka ta larga-l, N ta tra-l di live. Xa-m tra-u di live. Pamodi, gentis, é un manera di relaxa. É ka nada di otu mundu, não. I li, oh, Kira, li nu ka sta na tribunal di tribunal, não. Li nu sta na kuza di Kabu Verdi, N ten ki blokia-l pa N tra-l asin, pamodi disrispeta-m. Guru spiritual, ami é guru spiritual. Nton li, Kira, li, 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 li é si, Kira, digo, li é di povo. Nu obi kuzê ki N sa fla nhos di PAICV. Nton, PAICV, ko tra no, dja sa tradu, djent, dja sa tradu. Ka nhos fla N ka tra-l, djentis. Nhos ba kantu Nuias, Fábio, Sueco, tudu es, es es devia serba distituidu di PAICV. Es devia serba disvinkuladu di PAICV. Si PAICV éra un organizason, nhos obi, si, si PAICV éra un organizason, nhos obi muitu ben, si PAICV éra un organizason estável, Nuias dja staba suspendedu a muitu tenpu di visi-prizidenti. Ma kulpadu na PAICV é nhos di PAICV, é ka kúpula. Es es alkansa ses objetivu. Si kre es perde ileison, mas es ganha ses objetivu, es konsigi tinji ses pontu. Es pode go ti ka ganha, ma es da-u dor di kabésa, es tormenta-nu, es dizuspera-nu. Sta algen di PAICV ki ba toma midikamentu. Nhos sabe, sta algen di PAICV na midikamentu. Sta algen duenti. Sta algen ka ta durmi. Francisco fla-m, Alex, el xa-m fla nhos kuzê ki N papia Francisco. Francisco ben Merka, ma é es ki tene tudu es kuza li na PAICV. Nhos odja, el. Nhos odja li kuzê ki ta kontise. Txeu nhos ki me tudu algen é livri, mas partidu ten diretrizis. Ó Kiara Ofe i Varela, diretrizis na tudu país du mundu ten revoluson. Si tudu povu djunta pa kore ku mpd antis di mpd finda mandatu, si nos tudu djunta e ta koredu kel sin. Pamodi na dimokrasia e povu ki ta manda. Ka ten nada ki sta sima di interesi di povu. Na paicv ka ten nada ki sta sima di militantis di paicv. Si tudu kel ekipa di Francisco tomaba disizon diresionadu pa Janira, Francisco, Calicas, Carla, Carla Lima, kantu Nuias trai PAICV, visi prizidenti di partidu, e tinha ki koredu kel es kre o es ka kre. Ta badu tribunal, ta badu jornal, ta era un prublema ki gosi nu ka sta na kel. Julião staba kalmu na se kantu. Rui Semedo, nhos oi li. Rui Semedo ka papia nen. Gentis, modi ki algen ta viola-u bu fidju? Ka ten tribunal, ka ten rádiu, ka ten tilivizon, ka ten nun kumunikason, e ka ta ben splika-u nada, ka ten nada. Ya, ok, Kiara, N pensa u kontráriu, pamodi N sta na live kabesa sta nkaregadu si. Nhas odja li. Kuzê ki é lei? Lei é ikilíbriu. Lei é proteson. Lei é sol. Lei é oksijéniu. Lei é un benefísiu pa tudu i todos respeitandu lei. PAICV ka tene lei. PAIC, gentis, xa-m torna bai más fundu. Di undi ki es ben? Nhos odja li, nhos odja un kuza li. PAICV sai di lei. PAICV sta fora di lei. Ora ku ten un país ô un kaza ki ka ten lei, Xa N torna splika nhos mas un otu koza mutu inpurtanti na kel, na kel sintidu, na kel direson li. Lei ku regra é diferenti. Kira, amigus Kira, non Kiara, Kira, Kira, é Kira, pronto. Nu bai, no, dja nhos, nhos intende, nhos intende sentidu di N sa papia ku nhos kuza ki Nunka Zé Maria Neves papia ku nhos, nunka juiz papia ku nhos, nunka prizidenti, ningen, ningen ka papia ku nhos kel-li. Lei ku régra. Lei sta sima di tudu, régra ka sta sima di tudu. Régra ta mudadu, lei ka ta mudadu. Lei é lei. Óras ki fladu no matai, bu ka pode muda lei no matai. Óras ki el fla no robar, bu ka pode muda lei no robar pa bu fla-l pamodi no robar é legal. Matar é legal. Violar uma criança é legal. Kes la é lei. Regra é sin. Kuzê ki é regra? E lei é aprovadu. Nhos obi, lei é aprovadu na asenbleia. Diputadus ta leba lei pa asenbleia. Nhos odja un sentidu pa nhos ntende ben. Na Mérka ta bai pa kongrésu. Má nu ben odja li, lei ta fazedu si bu ta leba-l pa asenbleia, ta diskutidu kel lei. Kel lei ta ser aprovadu na asenbleia. Má óra ki el ser aprovadu na asenbleia, inda é ka lei. El ta bai pa prizidenti di repúblika pa ba promulga ô veta. Má nhos obi, prizidenti di repúblika ta promove, ta seita kel lei, pur enkuantu el ka sai na BO. Ta aprovadu un lei oji, E ka sai na BO. Por exemplo, ta aprovadu un lei. Si bu, si bu fla un algen sin, N ta mata-u. É amiasa, mata-u. Bu ta ba kadia. Ka? Ta aprovadu un lei na asenbleia, ta fladu si, kenha ki fla algen e ta mata kel otu, e ta kadia. Na Merka, si bu fla algen bu ta mata-l, si e grava-u, kel ora pulísia ta ben pega-u, bu ta kadia. Bu ten ki ba juiz, bu ten ki a tribunal, bu ten ki pasa pa un monti prosesu. N ka sabe kuzê ki ta kontise ku bo. Pamodi ja é un krimi. Pamodi bu ka pudi amiasa un algen pa bu ta matal. Nton, na tribunal es ta prova kel lei. Bu ta sai di tribunal, bu ta tenta fla un algen si, mi N ta matau. N ka ta kadia nau. Pamodi kel lei ka izisti. Kel lei ka izisti. Dispos, kel lei ta ba pa prizidenti. Prizidenti ta prova, pur izenplu, di palmanhan, ami di tardi, frenti prizidenti, N ta fla un algen si, el, ami N ta pega-u, N ta mata-u. N ka ta kadia nau. Pamodi kel lei ka sai na BO. Ora ki el sai na BO, ki é bulitin ofisial, ki el sta promulgadu, ki el sta lansadu, so bu fla un algen. Bu ta mata-l, bu ta kadia pamodi bu tra bu bu kuzê ki ta kontise bu tra bu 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 infrinji lei, bu pasa riba di kel lei ki sta aprovadu na asenbleia i promove i promulgadu pa prizidenti i na BO. Mas regra, regra é si. Nhos é kuzê ki é regra li. I ami N ten nha kaza. Ninhun ómi ka pode entra nha kaza a partir di 8 óra di noti. Kel é nha régra ki N poi. Nha fidju ten ki sta, mininu di 14, 12, 13, 14, 15 anu ka pode sta na rua 10 óra di noti. Kel é régra, kel é ka lei, kel é régra. Na otu kaza, otu algen ta fla si, na mi nha fidju N pô-l régra ti 11 óra. Kel otu ta fla si, ami di meu pode fika ti meia-noiti. Kel otu ta fla si, Ami di meu 8 óra ten ki sta na kama. Kada un kaza ten se régra. Régra ta divirji, mas lei ka pode. PAICV ka tene lei. Janira faze es post li ta fla ki, N ta torna le-l, Nhos é pamodi PAICV ka tene lei. Kel-li ki é kes, para di, Janira, para, ali kel ómi li, sini, kel ómi li, Julion, El ki tene tudu prubléma déntu di PAICV. Kel ómi li dja da PAICV dor di kabésa. Kel ómi li, djentis, kel-li, kel ómi li tene algen di PAICV ku tenson, otu sa ku prubléma di asukra na sangi ki, ki, ki ka sa konsigi durmi, ki ka sa ta konsigi nen kume dretu. E tene algen, e tene Francisco ta viaja mó dodu. Pa riba i pa baxu. Francisco ben Merka. N skese fla nhos kel kuza li. Francisco ben Merka. Tudu algen. Francisco kel-li kel-la. Ami la na Sizaria. Na Sizaria nau. Na Pawtucket. Nhos obi. Ami na Pawtucket. N fla Francisco, Francisco. Bu sta kansadu, bu sta rabentadu. Kuida di bu vida, man. El fla-m, Alex, ta papia si, Alex, i ka tinha nen nisisidadi. N fla, dja nhos odja? Gentis, imajina kantu live ki N sa ta faze pa dia. Nhos imajina kantu live N sa ta faze. Nhos imajina kantu algen ki N blokia. É un, é kel un ómi li. Ku kel otu ómi li. Para, N ta mostra nhos kel otu ómi. Nhos para. Ku kel ómi li. Nhos oi li. Ku kel di amarelu li sin li. Gentis, Julion, Rui Semedo, Nuias, é algen nes últimus dékada li faze más mal di pa kabuverdianu di ki tudu algen ki tudu pulítiku di Kabu Verdi. Abo kes é disgrasia. Nhos obi li. Aes es ka tene, nhos ka tene sentidu kuzê ki es sa ta faze. Pamodi PAIGV sta fora lei. Gentis, un país fora di lei é un anarkia. Ken sabe mais konta midjor. Ago so ki na PAICV ka sta anarkia nau. Sta Rui Semedo, Julion, Nuias ta faze, ta disfaze, ta toma disizon ki es kre. Keli ki raiu di partidu. Agora keli go N sa ta bai go pa kes kabesons di PAICV. Tudu nhos di PAICV. Ka ta da nhos vergonha di nhos kapasidadi nes partidu? Pamodi nhos, nhos ka tene nun valor, nhos ka ten nun puder. Nuias nes mumentu li e ten ki prova pamo e paga 5 kontu. Si e ka prova e ka pode kandidata. Gentis, ten lei. Lei é ka mi ki faze, é ka Janira ki faze, é ka bo. Abo bu ka pode, bu ka pode, abo si bu infringi lei, abo bu kumete krimi. Francisco kumete krimi, Kalikas kumete krimi, Janira kumete krimi, militantis di PICV di kumitiva di Francisco kumete krimi, pamodi abo Nuias kumete krimi na inísiu. Nhos de, abora ku dexa krimi pasa. Ki bu ka ki bu ka leba krimi pa lei, pa dipartamentu di krimi é lei, é lei ki ta lei kriadu kontra krimi. Pa krimi ka ten. Si ka ten lei, ka ten krimi. Kuzê ki ekipa di Francisco faze? Es pasa riba di lei. Es dexa krimi ki é ka krimi, krimi fika ka krimi. I oi Semedo nunka papia na tilivizon, nen na rádiu, nen na jornal, ka da ningen satisfason. Julion, nen Nuias, ningen, nen Sueku, nhos odja, es fika boka kaladu. Ker dizer, diskankaradamenti, gentis, kel-li é maior krimi ki sta kontise nes últimus sékulus li na vida pulítika. É ka na dinheru, nau. N sta fala-u na vida pulítika. Kel un kel koisa magua-m. Purki si éra na Mérka, Nuia staba na tribunal, Julion staba na tribunal, i i Rui Semedo staba na tribunal, es ta serba distituídu, es ka pode dizenpenha funson di konselhu administrativu di enpreza, di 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 PAICV, di partidu. Djentis, u ke más inkrível é di partidu, é ka di un grupu ô asosiason. Un asosiason é di é pa un ditirminadu lugar. Un grupu rikriativu é di un pode ser disportu kultural ô kel-li kel-li é grupu. Partidu di PICV goberna Kabu Verdi pa 15 anu i Janira staba na ministra la di dentu i Janira é diputadu Janira é é jurista es tudu é jurista kaba el é advogada nha jenti kuze ki pasa ku PICV tudu es prublema li é di la ki ben. Pamodi nhos pasa riba di lei. Abo ora ku pasa riba di lei, kuzê ki ta kontise? Abo ora ku ka rispeta lei, kuzê ki ta kontise? Si abo é más di ki lei, kuzê ki ta kontise? Ka ten ekilíbriu. I PAICV, eli, PAICV é partidu ki sta gósi nes mumentu pior partidu ki izisti na Kabu Verdi nes mumentu li. PP é más organizadu ki PAICV. PTS ti kel di Romeu di Lourdes, si kre ka ten algen, má é un partidu formadu más organizadu di ki PAICV. MPD más organizadu ki to Gentis, nhos odja un situason. Agora, di tanta dizorganizason, nuias ka paga, ka paga. 5 kontu, komu partidu sta dizorganizadu i es ta dexa bai. Abo ki part, un partidu, nhos oi digo, Djentis, tudu nhos di PICV pa nhos da palma pa Alex. Primeira vez ki nu sa ta ten un algen ki é ka PICV ki sta papia si. Pa tudu algen di PICV karega-m pô-m la na altura. Nen ka Francisco nau, Alex papia si, Viva Alex! Viva voz di povu ki digo. Pamodi povu é nos tudu, é ka di meu nau, é nos tudu. Kuzê ki ta kontise? Nhos odja, PICV ten aproximadamenti 33 mil algen. Instituison más grandi di Kabu Verdi. É PICV. PICV tem 30, aproximadamente 35, 33 mil militanti. Simpatizanti di PICV é más txeu di ki militanti. Instituison más grandi di Kabu Verdi é PICV. Más di ki Sporting di Kabu Verdi, más di ki Travador di Kabu Verdi, más di ki tudu. PICV ten más algen di ki tudu instituison na Kabu Verdi. Tanbe e organizason atualmenti ku kel direson pior organizason ki ten nes mumentu é PAICV. Bu ka ta sabe, imajina, algen ta deta tudu ku dor di kabesa, stresadu, ten dia N ta labanta kontenti, ten dia N ta fika tristi. Un sinhor txoma-m, un sinhor ki studa konselhu e konselheiru di lei, el e studa lei. E txoma-m, e fla-m, Alex, N sta preokupadu ku Francisco Carvalho. N fla-l, pamodi? N fla-l si, pamodi ku sta preokupadu ku Francisco Carvalho? E fla-m si, fladu Francisco sta lebadu tribunal. Omi fika tristi, omi go di lei ki sa ta txoma-l. Omi, djentis, omi di lei ki sa txoma-l. N fla-l si, mos, abo tudu kel lei djentis di MPD ki sa ta kria tudu kel koiza la pa pode kria-u kel imuson, abo dja sa atinjiu. Abo kela ka sa kontise, Francisco sa ta ganha es ileison. Kel ora, kel ora, kel omi da un surizu, un eklar, N liberta-l, N tra-l di dor, di mágua, di se priokupason, di kuza. Sta un monti di algen di Francisco ki tene kurason pertadu pamodi kuzê? Pamodi es disgrasia di PAICB. Pamodi kes 3 algen, Julion, Nuias i Rui Semedo. Kes 3 algen li, kes 3 algen li, kes é un di kaba inkrivel. Julion faze un post, el fla, Alex blokia-m i Alex sa ta torna PAICV un infernu. Infernu. Ami é un infernu pa PAICV. Gentis, Kantu Julion skrebe kel-la, nhos odja un kuza, kantu Julion faze kel post la, kel-li N sta da nhos un lison, Pelu frutu se konhese árvore. Ka bu ka bu klasifika un algen pa u ke ta fla ô nau. Klasifika kel algen pa u ke ta faze. Kantu Julião fla ki N sa torna PICV un infernu, primeru e poi, Alex no é dimokrátiku purki e pega e blokia-m na se pájina. Mas Alex sa ta faze PICV un infernu. Agora go nhos odja go. Julião, Julião, bu papia ku un águia. Infernu di PAICV é bo. Bo ki é infernu di PAICV. Pamodi kel ki bu tene algen di PAICV ta pasa. Abo yo tene algen ki pidi dimison. Abo tene Janira, Janira, Janira ki é omi, mudjer di lei, ki é bo. N ta mostrau fotu gosi li. Nhos odja, nhos odja un kuza li. Julion é disgrasiadu. Nhos odja un kuza li. Nhos odja, xa mostra nhos pa nhos odja. Xa N djobe kel post, po mi N ten tudu, N tene tudu guardadu nhas kuzas li. Para N ta odja se li, é kel-li, é kel-li. N tene el guardadu, mi se po N tene el guardadu, nonde el? Não, é más pa riba. Nhos para li, jenti, xa N bai ku el divagar. É ka kel-la, é ka kel-li, é ka kel-li. Nhos para di gentis. N ta mostra nhos gósi li. Ma mi N tene-u, N sebe ma N tene-u. É kel-li, é kel-li. Ma kuza, kuza ki N tene na nha pájina li é txeu dimás. Kel é pájina Exclusividade Francisco Carvalho. É só Francisco. N tene kel foto. Mi N sebe ma N tene-u. Nhos odja. Ai-l li. Nhos odja li. Kenha ki nhos sa ta odja li si li? Nhos odja Julion da ponta dedu, Janira, primeru presidenti PAICB. Bon, Julion, dja bu da Janira, Janira ta ri, alegri ta anda ku kel otu veira la, kel é un, kel é mas un otu. Es tene, el é, Janira, nhos odja, Janira é presidenti di PAICB la si la, odja Julion li, kel ki é Julion, djentis? Kel omi li Staba baxu di kel-li. Gósi kel-li dja bira baxu di kel-li. Nton, kuzê ki ta kontise? Julian Correia tene algen dodu, e tene algen xatiadu, e tene algen na midikamentu, e tene algen kóntra konpanher, ta mata konpanher. Agora o que é mais incrível, militante do mesmo partido. Mas Julião, abo é desgraciado. E tem alguém de MPD que entra PICV, que vira militante de PICV, mas só para vota na presidencial. Depois da legislativa, ele torna a vota na Ulisses, para modo ele é militante da MPD. Juli, ele, Julião Correia é perigoso, mas Nunes é mais perigoso político que tem na Cabo Verde. Djentis, N ten un fixa pamodi kel-la ta bai mutu fundu, N ka kre ben entra na kel-la. Nuias é prigozu extremu. Nuias é un pulítiku ki é ka pulítiku. Di Nuias é ka pulítiku. Pur isu ki óra ki el ta pâpia, el ta imita Zé Maria Neves. El é di skóla di Pedro Pires ku Zé Maria Neves. Má Pedro Pires ka mutu inxina-l ben, bo Pedro Pires staba na kes. El éra pikinoti, ka sin? Nuias é alunu di Zé Maria Neves. Francisco é alunu di Amílcar Cabral. Si bu, si bu ben konpara Nuias ku Francisco en termus di vida pulítika, Nuias é un piodju, un piodju ki ta mata tudu piodju. N ka sa fla-u ki ta mata-u nau. Nuias é un karapati na pulítika gravi. Pur is ke tudu es sistema li kriadu dentu di paicv, ai el é ton, Nuias é un pulítiku ton insensatu ke sai di paicv, e fika na paicv, kaba e ba vota, nhos obi li, kaba e ba vota, nhos sabi na kuze? Nhos sabe na kuzê ki Nuias ba vota? Nhos sabe na kuzê ki Nuias ba vota, gentis? Ah? Nuias ba vota na MPD. Oh, Luís Mendes, nhos oi, xa-m poi un koisa di Luís Mendes li sini, pamodi el é PAICB, el é Luís Mendes. Luís Mendes, pa N fla-u dos kuza, Luís Mendes. N pode fla-u dos kuza. Si u ta autoriza-m pa N fla-u dos kuza. Pa N fla-u dos kuza, Luís, Luís, i, i, a, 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 Luís Mendes. Luís Mendes, pa N fla-u dos kuza ki ta sirvi pa PAICV. Pa N fla-u dos kuza. Da-m autorizason pa N fla-u dos kuza. Da-m autorizason pa N fla-u dos kuza. Luís Mendes, skreve, da-m autorizason fla-u dos kuza. N ka ta, abo ti moda bo valor bu ka ten. Abo i ka primeiro-ministro, abo i ka ke. N sa fla-u, mi N sa pidi-u ku respeito pa N da-m, da-m permison pa N fla-u dos kuza. I Luís Mendes, bu ka sa leva mal, ka sin? Bu ka sa leva mal. Ka bu xinti medu nau mo. Ka bu xinti medu di Alex nau. Alex ta difendeu. Alex sta li pa bo. Abo Alex sa ta luta pa nhos tudu di PICV ki sta ta dadu ku pou. Abo nhos tudu nhos sta manku. Nhos tudu sta nhos sa tomba moku. Alex sta li pa tra nhos di kaminhu pa nhos ka tomba. Voz di povu sta li pa ilumina PICV. Nhos obi li. Luís Mendes, bu konportamentu é konportamentu di ribanhu ki ka tene pastor. PICV, tudu militantis di PICV, militantis di PICV, N ka sta fla Janira nau, N ka sta fla kes kabesons nau, Janira é se reprezentante, N sta fla nhos bazi. Nhos nhos ka tene líder. Francisco é ka nhos líder. Francisco é líder di Cabo Verde. Francisco é ka líder di PAICV. PAICV ka tene líder. PAICV ka tene lei. PAICV ka tene luz. PAICV ka tene direson. PAICV sta kabesa baxu. Nton tudu militantis di PAICV nhos sa ta sufri konsekuensia di un líder segu ki nhos ten. Nhos sa ta ser un ovelha sen pastor pa konduzi nhos pa un kaminhu suguru. Nhos nhos sta na un barku sen lemi. Nton, kuzê ki sa ta kontese? Tudu militantis di paicv, na prinsipiu, dja N sai di Janira, ka? Po, mi N ka kontra Janira, N fla-l pamodi es nega obi ku mi. Nhos obi li, pur enkuantu nhos sa ta pensa na nhos puzisionamentu dentu di paicv, Alexa ta pensa na kel kriansa ki ka tene kumida na meza. Pa enkuantu nhos sa ta pensa na ser diputadu, na ser ministru, na ser algu dentru di PAICV, diligadu, sekretariu o ki for, Alex sa ta pensa na kel piskador ki pode tinha un barku grandi di peska ki pa tudu kabuverdianu ta podia alimentaba di nos mar i ka nu ta sportá nos produtu pa fora. Por enkuantu nho sa ta pensa na ser kal ki é más PAICV, kumitiva di kel-li, ami é mandatáriu di kel-li, N poi fotu di kel-li, kes tudu filmi ki nhos ta faze na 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 kuzas di volta di PAICV. Ami N ka meste kel-la. Ami N kre odja Kabu Verdi ta dizenvolve. Ami N ka sa difende partidu nau. Anhos, anhos, nhos difende partidu, nhos abandona lei. Militantis di PAICV foi segu, ignoranti. Es es difende partidu, es abandona lei. Kantu kontise lista, mas un bes, lista di militanti, pamodi ki Julion aseta so di Fogu ku di Merka? Nhos ka ten valor, nhos ka ten vós, nhos ka ta rispeta nada, nhos ka ten diretrizis. PICV ka ten movimentu internu, PICV ka ten nada. PICV ten só kel koza, oh, militanti debe fika tudu djuntu pa nu pode ten union, pa nu pode ser más forti, pa nu pode ganha ulis djentis. Nunka Deus ka ta djunta ku diabu. Nha jenti, dentru di bariga di un mai, tudu algen é ka igual. Ago nhos go na PICB na Kabu Verdi ku el tudu prubléma, nhos go nhos kre ser go tudu jémiu ta nen jémiu ku jémiu. Irmon jémiu é ka igual, ka ta pensa igual, ka ta vive igual, ka ten omesmu. Ago nhos go ki é militanti di PICB, ago nhos kre ba ser union. PAICV ka ta ten union pamodi ka ten lei. Lei é union. Ka ten nun organizason ki ta pasa en sima di lei pa ten union. Tudu ki nu kre vitória. Ó Clarice, abo tanbe mas un segu di PAICV. Tudu ki nu kre vitória di, di Francisco. Abo leigo. Gentis, nhos ten ki para, nu ten ki para pa nu, pa nu, pa nu ben na nos. Ker dizer, nhos oi mo ki Kabu Verdi ta funsiona. Clarice, ka bo go. Un mudjer, e ta ranja ku un gaju, gaju ta lonba-l fidju, ta larga-l ku fidju. Dispôs, nada ka ten, ta kria nha fidju mi só. Dispôs e ta ranja más un otu ómi, ómi ta ta baza-l fidju, ta torna larga-l. Nau, mi N ta fika ku nha fidju, nha fidju N ka ta bandona. Abo, abo é ka kela ki abo, abo Deus ka faze-u pa bu karega fidju di algen pa bu ser pai, pa bu faze tudu, é ka kela. Deus ka faze-u kela, Deus faze-u pa bu ten filisidadi, Deus faze-u pa bu ser un vitorioza, Deus faze-u pa bu ten un postura na vida. Clarice, é ka bo, ntende ben kuzê ki N sta ta papia li. Kabuverdianu é tãu fóra di lei, ti na konstrutison di família é fóra di lei. Pamodi kuzê? Pamodi tudu kuza nos é pasivu, tudu kuza sta ok. Ka sta ok. Ten un mudjer di nha irmon, e fla-m kel kuza li, bu sa ta falaba di Julion. Nau, N sa falaba di Julion, ma N sa fala no total, pa nu pode ntende menti di algen. Nu ten ki entra na konjuntura. Mudjer di nha irmon, El é judeu, el é profesóra. Un dia N faze, pa N txigaba la xis óra, N txiga atrazadu. Kantu N txiga, N fla si, ok, sta ok. El fla, no, ka ten ok. Bu sta atrazadu, ka ten ok. Jenti, é magua-m, ma ti inda N fika kel kuza na kabésa. N fla ma, ma N prende grandi kuza, ka ten ok kuandu bu sta fóra di lei. Julion Correia Varela. É el ki é disgrasia di paicv. Ami N ta konsidera ki Janir Ofel Amada, dispos di es live li, N sabe ki talves nen interesi e ka tene pa es live li. N sabe. É pur isu ki paicv sta na kel situason la. Dispos di tudu kel tenpu di kanpanha, e ben skrebe Di u ki sta kontise ki Deus sta na séu ta odja. Nhos obi un kuza di mutu inpurtanti li. Si kre, si kre Janira é jurista. Janira, N ka sta kóntra bo nau, ma N sta fla-u pa nunka más pô-u kada barku na rótxa. Deus ka ten nada ver ku nos loukura. Lei izisti, li ka ten Deus. Na lei ka ten Deus, ma lei, Deus é lei. Si bu sta fora di lei, bu ka sta ku Deus. Lei é Deus. Deus foi dibaixu di séu, ten lei. Ken ki ka ta kunpri lei ka sta ku Deus. Abo si ten lei ki bu ka kunpri lei, bu sta fora di lei. Si bu sta fora di lei, bu sta na pekadu. Bu sta faze mal. Nton, kuzê ki ta kontise é muitu inpurtanti nes mumentu li é ka vitória di Francisco. Por enkuantu nhos ka ntende sentidu di lei, nhos ka ten, nhos ka ta ntende sentidu di dizenvolvimentu. Nu ka pode ben ganha pa nu pasa riba di lei. Dja nu ganha, ker dizer, tudu kuza rezolve. Nau! Julion, ami, si ami é Francisco, Ganhandu PAICV, es ten ki ba xinta pa presta tudu konta un inkéritu pamodi kel é mas un kus kiston ki N sa ta traze li sin. Kel é spiritual. Xa N tra nomi di gaju li pa pode fika li sin. Gentis, xa N torna bai spiritualidadi profundu. Ami, N ta lé, N ta nterpreta. Entri i linhas, N sa ta oia futuru. Francisco ganhandu PAICV, e ten ki panha Julião, e ten ki panha Nuias, e ten ki panha Rui Semedo pa fazedu un inkéritu total. Kuzê ki pasa na PAICV? Purki nhos ta atxa ki é so kel-li ki kontise? É so kel kel ileison ku kel koiza li? Nhos atxa? Nhos obi un koiza li, tudu algen ta profisionaliza na tudu koiza ku pratika. Si bu pratika ben, tudu bes bu kóre, bu kóre, bu kóre, bu kóre, bu kóre tudu dia, bu ta fika ta kóre, bu perna ta dizenvolve, pulmon ta omenta, bu ta perde gordura, menti ta fika más, bu ta fika más atleta. Tanbe, si bu roba, bu roba, bu roba, bu roba, bu roba, bu roba, bu ta bira más profisional. Tanbe, si bu manipula, bu manipula, bu manipula, bu manipula, bu manipula, abo so ta manipula, so ta manipula, abo dja ten txeu kuzas dja ku bu ta txiga bu ta pasa nel, normal si, ma bu ta txiga bu ta pasa, bu ta ganhal, pamodi dja bu sta balizadu, dja bu profisionaliza. Nton, Julion Nuias Rui Semedo, kel PAICV ki sta la é ka PAICV. Kel PAICV di Julion, kel PAICV di Nuias, kel PAICV di Rui Semedo ten pudridon la di dentu purki sta klaru ki sintomas di es fin di mandatu li ki ben da tudu es prublema li é pamodi ten pudridon dentu di PAICV. Nu ten ki ba djobe kofri di PAICV, ten ki ba fazedu konta pur parti. Francisco ten, djentis, é lei. Nhos imajina, N ta torna bai fundu, Miguel Rosa, prizidenti di kanbra, ex-prizidenti di kanbra di Mai. Nhos obi ben kuzê ki N sta papia ku nhos. Miguel Rosa dexa 400 kontu na kofri di kanbra di Mai. 400 kontu na kofri di kanbra di Mai. Kuzê ki Ulisses faze-l? Promove-l pa prizidenti di Asosiason di Dizenvolvimentu di Teritorial di Koiza di Turismu Bovista i Mai. Un gaju ki dexa dívida di más di ka se kantu mil kontu na kanbra, un gaju ki dexa 400 kontu na kofri, un gaju ki tene koitadu na dizenpregu pamodi obra sta paradu, ka ten dinheru. En vês de ba xinta na na kadera di tribunal, es ta promove-l pa prizidenti di di Asosiason di Dizenvolvimentu Turismu Maio i Bovista. Kel-li é omemu ku PAICV, é omema porkaria ki sta na PAICV. Julion Nuias si kre i i Julion Nuias i Rui Semedo, nes mumentu li, Nuias ten ki dadu riba del pa el aprizenta konta pamodi paga 5 kontu. Gentis, i ten mas un kiston. Ami N da nha parseru, N da nha parseru, ma nha parseru ka obidu. N papia ku txeu algen di PICB, N ten es konekson ki N ka meste bai nel. N fla sin, PICB ka pode faze ileison dia 30. Janira, es ta kumete o mesmu eru. Ago nhos imajina, nhos é kuzê ki sta ta ben faze. N sa spera pa un e 30, N ta spera ki Francisco ta ganha. PAICV ka podia fazeba ileison dia 30. Dja da mas un otu prublema gosi li. N sta so na prublema. Djentis, nhos fla-m si N ten razon o N ka ten razon. Djentis, nhos fla-m si N ten razon o N ka ten razon. Nhos fla-m si N ten razon o N ka ten razon. Nhos fla-m li si N ten razon o N ka ten razon. PAICV divia alteraba kansela es ileison li, suspendeba ileison, labantaba un inkéritu nes mumentu li dentu di paicv pa konke milhora stadu di emerjénsia ku un organizason di urjénsia dentu di paicv pa diresiona Es épuka li di kadernu ileitural, di ekipa di ileison, di menbrus di meza, en ves di es organiza, es ta torna kumete omemu eru ki pode kusta dirota. Nhos obi kuzê ki N sa ta fla nhos, pode kusta dirota. Pamodi nhos tudu sta fase ganha. PAICV nes mumentu li, Janira, kuze ki, nhos é mentalidadi, kuze ki es fase? Ami, ami N da nha sujiston di algens ki N ta papia ki asin ka, N fla asin, PAICV debe suspendi ileison. El fla-m pamodi? N fla-l sin, sa krimi, sa fraudi. Si sa krimi. Sta fraude. Ah, nhos para di. Pa N kalma uns rapaz ki sta li sin. Si sta krimi, sta fraude na kadernu ileitural. Si sta krimi, sta fraude na kandidatura di kandidatu. Ago inda bu ta leba kandidatura ileison pa dia 30? Di li 3 dia, bu ta dexa ileison kontise? Dja ten semana ki N faze es reunion li ku algen ki N papia ku el. El fla, Nau, Alex, i, i nos nu ka kre pa partidu fika na mon di Julião mas abo si metedu un, un, un dukumentu ki tudu militantis di bazi di Francisco é, é mais di 80 pur sentu, tudu asina, nau! Nu ten ki para es ileison, ka ten ileison, ten ki fazedu un inkéritu, purki si es es pasa riba di statutu, nton statutu ta, ka ten nun país na mundu ki kel maioria di povu ora ki papia pa ka obidu. É, ki ta manda na PAICV, ki sa manda nes mumentu é Julião ku Rui Semedo ku Nuias. Nuias ta fika kaladu ta pos la. É kes é ki sa manda. Janira ka tene puder. Francisco ka ten puder. Kalikas ka ten puder. Nun des ka ten puder. Mas ten puder baziandu na bazi. Porque si kel tudu militanti di PSB ki ta apoia Francisco, eli na Somada, na Tarrafal, na tudu kuza, es entra ku un prosesu, un abaixo assinado, un koisa, para, suspende, inda sta na tempu, suspende ileison. Gente, é un revo, si país ta revoluciona go. Un partidu ki é un grupinhu di 33 mil algen bu ka pode para-l. Ka ten pulísia, ka ten militar, ka ten ekonomia, ka ten saúdi, ka ten ninhun instituison ki bu pode afeta país. Às vezes ta dadu golpi stadu, ta tomadu midida. Agora un partidu di PAICB, dja nhos obi, sta prigu na PAICB. Ami N ta konselha, N ta konselha, N faze es pergunta li, pamodi presa ku ileison? Kel li nha reunion ki N tevi ku algen, pamodi presa ku ileison? Abo ta ba pa un ileison, abo ta entra un, bu ta toma un avion pa bu sai di Merka, di Kabu Verdi pa Merka, ô di Merka pa Kabu Verdi, ô di Merka pa Holanda, ô pa un kalker país du mundu, kel avion tene prubléma na mutor. Bu ta, bu, si, antis, abo ta aeroportu, nu para li, nu analiza ben. Gentis, nhos ten ki ntende sentidu spiritual. Pa mi, es vídiu é vídiu profundu. É ka, é ka di, di, di fanatismu, nau. Bo ka pensa na otu nível. Gentis, é ka mi é konvensidu, nau. N ten konvikson. Konvensidu i konvikson é dos kuza diferenti. Nton, kuzê ki ta kontise? Abo go, el, abo bu ta bai aeroportu ku bu mudjer, ku bu fidju, tudu ku bilheti, ku vistu, ku tudu kuza, ó, ku dukumentu. Óra ki bu ta ba pa sai na porta di enbarka, bu ta obi un mekaniku ta papia ku otu mekaniku. Mo nu ka konsigi fiksa prubléma di kel avion li, avion sta ku prubléma na mutor. E ka papia ku bo, bo bu obi kel-li ki é na privadu. Ki es dos ki sa ta papia. Avion la sta ku prubléma. N ka sabe si ta txiga Fransa nau. Bu ta ba toma kel avion? Pô, si ke N fika sen bilheti pa N bai mi ku nha mudjer ku nha fidju na kel avion la, N ka ta bai nel. Nton, si ke N perde bilheti, kel óra N ta torna da pa tras, N ta fla pa tra nha maleta, pa kuza, N bai nha kaminhu. Pamodi vida é un sô, ka sin? Pamodi avion pode kai na kaminhu, N ka ta txiga distinu. PAICV sta na un ileison. Nhos odja kuzê ki é un ileison. Pa bu ten un ileison, bu ten ki ten kadernetas di algen rijistadu. Ka sin? É kaderneta ki é bazi di ileison. Si kaderneta sta fraudoladu, bu ta ba pa ileison? Dja nhos responde-m. Nau, nada ka ten, nu ta bai nu ta ganha simé. Bu sta ser stúpidu. Bu sta ser ignoranti. Bu sta ser kontra prinsípiu. Bu sta ta pasa riba di lei. Bu sta ta ser injéniu. Bu sta ta ser ignoranti. Pamodi é ka bu pensar, é ka bu kerer, é ka bu vontadi. La ka sta vontadi, ka sta kerer, ka sta na sorti, la ka sta na, na intuisão, la sta na dadus. Kel é nha Bíblia. Nómi di tudu algen sta li. Militanti sa, sa más, dja ten más di 100 riklamason. Bu ta ba pa ileison ku riklamason? Kel é un. Dispôs, sta nómi di algen ki staba na kaderneta ka sta. Bu ta ba pa ileison? Francisco, ami N ka sabe kuzê ki djenti sai na kabésa. Ó djenti sa moku, ó dja-s ka dodu ku kel Rui Rui Semedo ku ku Julião ku ku Nunes. Rapaz ka tene kabésa. Francisco, ami N ka se kenha kual é orientason spiritual. Rapaz meste orientason spiritual. Djentis, abo bu bu tene kaderneta fraudadu. Abo bu tene algen tradu di lista. Abo bu tene lista ki bai di Merka ki ku militanti di mpd ki e rizista na PAICV pa pode ba vota na Nunes, ki introduzidu pa mpd pur kauza di Ulisses Correia Silva faze un ajenda ki e pa algen ser militanti di PAICV pa pode Francisco ka ganha. Dispos es ta txoma algen na tilifoni es ta faze-u pergunta si bu ta apoia Francisco es ta tra-u di lista. Es ba ta odja. I dispos tanbe, Filu i kes djentis fladu sa ta anda porta a porta ta fla, ta promete algen tudu baradjadu. Nhos ba ta odja. Dispos, Nuias ka paga 5 kontu. E paga so 2 kontu i 500. Dispos, nhos ba ta odja. Nuias ba vota na mpd kontra PAICV. Dispos, ka ten ninhun kumunikadu di inprensa di es traison foi pa PSB dentru di kanpanha. Dispos, kaderneta sta fraudadu. Dispos, Julion ki ta disidi kenha ki ta entra lista i kenha ki ka ta entra lista. Agora, dodu é nhos ki sta ta bai, nhos kre ser lei? Francisco sta na kalaka. Nes mumentu li, é sima Lenin faze na revoluson, Lenin faze na revoluson di Union Suvétika. Lenin fla sin, revoluson ten ki ten. Fala li, nhos obi li. Xa-m odja un mensaji ki es manda mutu inpurtanti gósi li. Para djobe. Eri, kuzê ki ta kontise? Lenin fla, Nau, nu ten revoluson. Mas primeru na revoluson, nu ten ki da dos pasu pa tras. Es ten ki ba pa tras pa es organiza, pa es pode ben pa frenti. Kel-li ki é pulítiku ku kabésa. Ago paicv en vez di nes mumentu li para konjela ileison, djentis ileison e ka ba seu, ileison ten un risponsabilidadi, ma e ka ba seu, e ka fin di mundu, si e fin di mundu ya nu ten ki fazel pamodi ten ki ten bon si no sta na fin, e ka si no, abo pa bu ten ileison bu ten ki ten kondisons, paicv ka tene kondisons di ileison. Djentis, N ten razon ô N ka ten razon, djentis? Djentis, PCV ka tene kondisons di ileisons. PCV sta un partidu sen strutura. Nu ia ka paga nton modi ki é vontadi di Rui Simene? Nu ia ka paga, mi N sabe ma e ka paga Kira, mi N sabe ma nu ia ka paga pa N ten informason. E ten ki apresenta, e paga so 2 kontu 500, e ka paga 5 kontu. Nton ba nu para di si Abo ku tudu, Dios para, ku tudu es prublema li, klaru na vista di algen, ku mensajen, ku xamada di audio, ku tudu kuza, tudu trapadjadu. Djentis, pa nhos pasa riba di lei, pa nhos munta avion stragadu. Na modi? Nes mumentu li, PICV ka tene kondisons di ileison. E ka tene kondisons, ka sabedu kuze ki ta kontise. Na fin nhos ta mata konpanheru. Ago xa-m dexa kel-li muitu inportanti. Si algen mata konpanheru, é nhos ki poi povu ta mata konpanheru. Si algen da AVC dentru di es sistema la, é nhos ki mata-s. Purki nes mumentu li, ka divia sigiba ileison. Nes mumentu li, é pa kansela, N ta difende pa organiza, pa organiza, pa konkre. Nau, ó Kira, abo si ileison, Kira, gentis, ami N ten ki ta splika gentis pamodi nhos obi un koza. Nhos obi un koza di si mi. No, obi li, Kira, nes mumentu li, kiston é ka kela, kiston é krimi ki sta, ki ten ki rizolvedu. I Rui Semedo, se mandatu dja kaba. Rui Semedo é ka prizidenti mas. É ka ora ki fazedu ileison ki se mandatu ta kaba. Se mandatu dja kaba, gosi Rui Semedo é ka prizidenti mas. É sta na fin di mandatu, nton sa ta kaba, é ka ten, é ka dia di ileison ki Rui Semedo ta para mandatu. Ta kriadu un stadu di emerjensia, ka ten Rui Semedo, ka ten sekretáriu, ka ten nada. Purki si ka ten prizidenti, si prizidenti distituídu, tudu ta kai. Si prizidenti distituídu tudu ta kai. Ka ten nun país. Abo, si José Maria disolvi asenbleia, governu ta kai. Agora na PAICV un algen, Rui Semedo ten ki suspendedu. Akira, pa enkuantu ka fazedu ileison, ael é prizidenti. Mas, abo dentru di kel é prizidenti, statutu ta fla kel asin, ael é prizidenti, ma dentru si ka fazedu ileison ki labantadu prusesu, prusesu kriminal ku tudus legalmenti, evidenti ki Rui Semedo ka ten un puder di movimenta mas. Bu sa ta ntende? Kel prusesu ki ta akuza, si konselhu jurídiku ka sa ta konsigi rizolve-l, ta ba tribunal fora. Gentis, é prisizu Cabral ba briga la Guiné-Bissau. Che Guevara briga na monti país. Nelson Mandela ba kadia. Ago PAICV dentu di Kabu Verdi nhos ka pode paraba kel kuza la, ki tudu algen ta fika ta durmi na se kaza. Tudu algen ta ba se trabadju, tudu algen ta fla ma PSV ka guvernu, PSV ka nada, PSV é un partidu la ki nhos ka pudi paraba. Kira, bu ta ba bu trabadju, Francisco ta ba se trabadju, Nuias ta ba se trabadju, tudu algen ta ba se trabadju, tudu kuza ta sta normal. So ki PSV ka tinha eleison, é sinplimenti un kuza sinplis, é un kuza ki ka ten nen kustu. Kel tudu viajens fetu, kel tudu disparati, tudu kel dor di kabesa, kel tudu, kel tudu prubléma ki sta li, nha jenti. Inda ku krimi inda nu sa ta bai go pa riba di krimi pa na ileison pa na vota ago bu ta vota na kriminosu nha jenti abo ku kriminosu bu ta vota na kriminosu algen fora di lei ago na modi I levantadu es kiston li, pur isu ki na Kabu Verdi nunka mas Kabu Verdi ka ta toma ton. Si nhos si na PAICV nhos ka konsigi rizolve un prubleminha dentru di PAICV ku mididas ku lei, ago Kabu Verdi ki sa ta ba konpu? Na modi? Nha gentis, na modi? Kuzê ki ta kontise? Ami N ta vota na Francisco. Ó Kira, li é ka di bu vota na Francisco, li é lei. Gentis, nha, nha, ami N ka sai kuzê ki gentis sai na kabésa. Gentis, ami N sa fla nhos, Alex, modi ki N ta manda-u cash app? N ta manda-u cash app, N ta, N ta poi nha cash app, N ta, xa-m, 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 xa-m pin bo li sini pa N pode manda-u. Pa N pode Erikson Fernandes N ta guarda-u, N ta guarda-u li sine Erikson Fernandes Xa N djobe li Ala N ta manda-u cash app la Ken ki kre manda-m cash app, manda-m pamodi Kel-li go, Erik, Erikson, obrigadu pamodi bu da-m grandi ideia gosi li Pamodi kel ki N sa faze pa PICV li Kel-li nunka ningen odja. Ok? Nhos odja li, gentis. Para, mó ki el para, N djobe li na kel. Nhos para li. Ah, para. Nhos para li, gentis. Ala nha kexep la. Dja bai Erickson. Ala nha kexep ta sai gosi li. Sta nha ta sai gosi li. Keli ki é nha kexep, ok? Keli ki é nha kexep. Keli ki é nha kexep. Manda-m apoiu. N sta xintadu li sini ta spera-u. Ma kuzê ki N kre fla nhos? Nu para li sini. Nu para li sini. Prubléma é ka vota na PAICV. Prubléma é ka Partidu Afrikanu Indipendênsia di Kabu Verdi. Prubléma é ka Stréla Négra. Prubléma é ka kor verdi, amarelu, brumedju, Amílcar Cabral. Prubléma é lei. Prubléma é korupson. Prubléma é fraude. Prubléma é dizikilíbriu. Prubléma é konfuzon. Prubléma é inserteza. Prubléma é instabilidadi. Kel-li ki é prubléma. Abo mó ku ta ku ta ganha un partidu riba di korupson. Si kre bu Francisco sta na kaminhu sertu, ma partidu sta riba korupson. Óra ku ben odja monti prubléma. Nton ka ten lei na PAICB, ka ten tribunal, ka ten nada. El ta faze, es ta disfaze, kel ki es kre. Francisco go ta fika ta kore pa riba, ta kore pa baxu, ta da pa li, ta da pa la. Ses militanti, N oia militantis ta kanba kutelu, subi ladera, dixi kel-li, da pa li, da pa la. Lei go ka sa mexe nel. Agora ki kurason sa ta para, bu tene prubléma na kurason, abo é dodu. pa bu sa ta ba ba djuga bola, bu sa ta faze kuza pamodi bu sa ta preokupa na poi kabelu, poi odju lenti kontaktu, faze barba, abo ku kurason go ka sa funsiona, kuze ku ta faze? Bu ta ba ospital kel ora pamodi si bu kurason si para bu ka ta ben. Abo e si ki nu sa ta faze, anos nu sa ta anos nu sa ta nu sa ta ignora lei, nu sa difende partidu. Abo ki dia na mundu ki Francisco é riba di lei? Francisco é más di ki lei. Ki dia ki na mundu ki Strela Negra, PICV é más di ki lei? Abo pa ten PICV ten ki ten lei. Pa ten Francisco ten ki ten lei. Pa Francisco ser nos líder ten ki sta na lei. Si ka sta na lei, é ka, é ka líder. É ta disgrasa ki ta ben ten. Nton, kuzê ki es sa ta faze? Es ka kre pa partidu fika na mon di kes algen la pamodi es ten ki ta ganha si kre ku korupson. Gentis, Kel é pior eru ki pode kontise. N sa ta fla nhos di fundu di nha N ten nha opinion. N ten nha opinion. Pior eru ki pode kontise é algen ta pensa kuma el ta ganha si kre ku korupson. Si kre es faze korupson el ta ganha simé. Agora N ta faze un pergunta di sin, se ka ganha go ku korupson go ganha? Modi ki nhos ta fika go? Nhos responde, Abo ten ki juga pa suguru. Anho nhos pensa pamodi nhos kabesa ki ta mata? Anho nhos pensa pamodi nhos vontadi ki ta mata? Nhos pensa pamodi nhos inserteza ki nhos sa ta da pa dor? Pamodi li ka ten fé, li ka ten Deus, li ka ten Jujus, li ka ten nada. Li ten krimi, krimi ten ki kunpridu, kaderneta ten ki organizadu, kaderneta ten ki ser transparenti, ten ki ten tudu tudu fiskalizason, tudu ten ki sta klaru, tudu ten ki ser verdaderu, tudu ten ki ser viável, kredível. Modi ki bu ta ba un ileison ku bu ka sabe modi ki kaderneta sta? Dja mandau xa-m oia si e ben li. Ainda nada ka entra. Sa zero li, odja li. Sa zero, nada inda ka entra. Agora, N ta spera ki ta entra más tardi, ok? Si entra más tardi, é bon. Si ka entra, N ka ten nada faze. É kapaz di entra más tardi. Ok? É kapaz di entra más tardi. Desdi ki bu poi, xamé si bu poi o mesmu nomi, si bu poi kel mé, para N djobe li. Alexandre. Ya, e ta ben nton. Si bu manda pa kela pamodi ta ben ti txiga. Ok, nhos obi un kuza muitu inpurtanti li. Francisco é ka más di ki lei. Kalikas, Carla, se. Agora, es ta fika mal go ku mi, algen, algen di PAICV ta fika mal ku mi, o ta fla-m, Alex é prigozu. Prigozu é Julion, prigozu é Nuias, prigozu é Rui Semedo. Ami N ka prigozu. Ami ki prigozu ki mi é. Ami N sa ta fala en detrimentu di u ki es es faze. Ami N ka kria nau, N ka inventa nau. Es es inventa, dja ben, dja ben, xa-m odja. Txon é kantu ku manda-m, ma N ka ta mostra ningen nau, nton é so pa bo. Thank you man, dja manda-u un kurason la. Dja el manda-u un prezenti. Thank you, thanks, dja txiga. Dja N resebe, dja manda-u un kurason. Thank you pa bu suporti, Rickson. Dja N resebe, dja N resebe, N ka meste fla kantu. Kuzê ki N krê fla nhos un kuza li. Nhos imajina ileison interna, ileison di P i legislativa, pa N da pasu más fundu, gentis, pa N poi lánpida más fundu, spiritu dja torna pâpia ku mi. Spiritu dja torna pâpia ku mi. Gentis, nhos krê pa N fla nhos kuzê ki spiritu fla-m gósi li? Dja nhos, nhos, nhos fla-m. Nhos krê pa N fla nhos kuzê ki spiritu fla-m gósi li? A gentis, pa N fla nhos kuzê ki spiritu fla-m gósi li? Si na PAICV, ki é un partidu pikinoti, fazedu tudu es loukura li di kurupson na rostu di tudu algen diskankaradu, Kalikas dja ba tilivizon, dja ba jornal, Janira dja faze post, dja pidi Deus, dja fazedu tudu kuza. Kuzê ki sta ben kontise na si Francisco ganha? I Francisco sta ganha. Legislativa Ulisses ta faze pior di ki kel ki fazedu dentru di PAICV li. Nhos obi? Legislativa é más dodu di ki kel pamodi si nhos repara kel é spiritualidadi ki N sta papia ku nhos. Si nhos repara dizenvolvimentu di Francisco, kandidatura di Francisco senpri foi a a feru, a fogu i sangi. Tudu na autarkia, na PAICV, na legislativa. Gentis, é suor, fogu i sangi ki ta ben kóre. Pamodi é Francisco ku Janira ka kontise kela, ku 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 Zé Maria Neves ka kontise kela, ku Ulisses Correia Silva ka kontise kela, ku Carlos Veiga ka kontiseba kela, ku ninhun gen na Cabo Verde ka kontise kela. Francisco sempre ku Francisco é fogo, sangue, sor, é é é é moda bu sta na un campo di batalha. Ki é internu go. Si nu repara, nhos, nhos abri menti nhos intende. Kel é spiritual. Francisco ben traze mudansa. Francisco ben traze novidadi. Nton, abo kuzê ki Francisco sa ta traze? Nen Cabral ka traze. Pamodi Cabral matadu antis di, antis di de toma independência. Ma Cabral e viveba independência. Ma Cabral, ma N ta kre oiá Cabral go na 75. Ma es matal. Nton kuzê ki ta kontise? Kel ki Francisco sta ta traze, el sta ta traze boas novas. Francisco sta ta traze kel algen ki sta mortu pa labanta pa vive. Francisco sta ta traze kes jovens ki sta na dizenpregu. ki sta na droga, na álkol. Minis fladu, algen ki ben di Kabu Verdi fla, Alex, abo rapaz na obra, tudu ora ki es trabadja, ki es sta kansadu, es ta pensa so na Francisco. Algen na obra ta pensa na Francisco. Kondutor di asi, kondutor di taxi, tudu ta pensa na rabidantis, pexera, tudu ta pensa na Francisco. Kel un porkaria dentru di PAICV la. Kel un porkeria di kes 3 algen la, Rui Semedo, Julion, Julion i i Nuias. Ma nhos é disgrasia di povu di Kabu Verdi propi. Nha jenti, di kel-li nunka nu odja na nos vida. I u ki é inkrivel, u grandi kabeson Ulisses Correia Silva i José Maria Neves sta por ditras. Abo Francisco, é moda kantu Jesus ben traze-nu salvason, ki tudu kes farizeu, tudu igreja, tudu es es djunta ti ki es mata Jesus. Mas Jesus tanbe tinha ki moreba pamodi antis de ben el tinha se mison tudu ma el é Deus, el sabia kuzê ki sta kontiseba. Juda mata Jesus ben matadu. Nhos sabe kel-li? Gentis, ami N fla nhos ki nhas live é karagadu. Si ka tinha Juda, ka tinha kunprimentu di palavra di Mesias ta serba matadu, pamodi Jizus tinha ki serba matadu pa Juda. Ningen ka ta matadu, ka ta traíba Jizus. É sô Judas. Si Judas ka traíba Jizus, Jizus ka ta moreba, ka tinha, ka tinha salvason. Pamodi Jizus ben pa pa móre pa un traidor ki é Judas. É di palavra ser kunpridu. Francisco Carvalho, dentu di PAICV, dentu di Kanbra, se prosesu ki el ba ta ben, é ka pamodi el é Jizus, el é kel-li, kel-la, nau. N sa fala nhos di un otu dimenson. José Maria Neves, Presidente da República, Ulisses Correia, Primeiro-Ministro, Abrão, vice, não, presidente de dos pasta, nhos odja, Samilo, vereador, e mais dos vereador dentro de Câmara, que perde. Tribunal de Cabo Verde é órgão independente de poder. Põe Francisco bate quatro vezes tribunal. Tribunal di Konta, riba di Francisco, Procurador di Repúblika, riba di Francisco, Fiskal, Fiskalizador di Konta di, di Finansa, riba di Francisco, tudu. Gentis, nhos repara, nhos ta un sistema montadu total. I Rui Semedo, Nuias i Julião riba di mata Francisco dentu di PICB. Nuias ka ten algen. Modi ki Nuias ka ten algen ta da tudu es dor di kabesa li? Kel-li ta bai pa Janira. Janira, Janira, para bu pensa. Modi ki Nuias ka ten ningen? Nuias ka ten algen? Gentis, kel tudu prubléma, tudu aposta pa reeleison direta di PICB, di partidu. Agora ten un kiston li, xa-m termina live pa ka fika más longu. Gentis, tudu militantis di PICV, ami N ta vota pa ka ten ileison dia 30. Mas komu ku nhos dodisi ku tudu, ku Francisco, nhos moku, nhos moku nhos dodisi ku Janira, nhos moku, ami N ta konsidera un dodisi, é un loukura ki nhos sta nel. Vai 8 ou 80. Ok, komu ami é Francisco, nton ka ten nada di fase. Ami N ten ki apoia Francisco, pamodi ami é, ami N ta kridita na puder di É ka puder di Francisco ki sta en kauza. N sa ta fala nhos di lei. Ma N sa fala, ok, pasandu riba di lei ki nhos sa ta pasa, ami N ta apoia Francisco total. Agora, kuzê ki ta kontise? Nhos obi kuzê ki ta kontise li go. Nton, N ta pidi tudu militanti di PAICV, na nhos loukura ki nhos tene na kabésa, pa nhos pasa riba di lei, nhos tudu ô nhos ba vota na Francisco Carvalho. Agora, ten un kiston, kenha ki ba vota na Francisco Carvalho ki bu ka atxa bu nomi na lista, kual é soluson? Kel é live ki N ta faze manhan. Kual é soluson pa militantis ki ba vota ki se nomi ka sta na kaderneta? Kual é kontrapartida ki ten? Kel-la nhos, Francisco, nhos ten ki ten ekipa preparadu. Pamodi nhos, nhos sa ta pasa riba di lei, nton armason pa es luta li é di un outra dimensão. Gentis, kual é soluson ki ekipa di Francisco tene Pa ora ki un militanti di PICV ba vota ka atxa se nomi na lista. Se nomi ser rinkadu. Pô, el é militanti. E ten se kota o e ka ten kota, purki bu ta vota ku kota o sen kota. El é militanti, e ka ten karton. Modi ki nhos ta rezolve es prubléma li? I dispôs, ten más un kiston inpurtanti. Sta algen mortu na lista di PAICV ki ka tradu. Algen mortu, militanti. Ago mo ki mortu ta vota? Kel é más un kiston. Agora kes algen go ki é MPD go ki sta na lista go ki asetadu komu novu militanti go el é di MPD ta vota? Kel é más un otu kiston. Ago nu en odja di go. Na dia di votason, N ta pidi pa tudu kes algen, é melhor calar a sua boca porque não há remédio de PICV. Ó, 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 Mário Moreira, Mário Moreira, i axu ki bu sa ta ser, bu, bu, bu ka atxa pamodi ku bu debe ba papiaba ku Rui Semedo, ku Julion, ku Nuias, ah? En vez du en, en vez du en na Alex, na modi, abo di bo, di, abo di bo. Nton ka bu odja nha live. Abo nsin sa pou lampida. Pa bu odja, pa bu ben na bo, pa bo ka sta na bo no. Abo, o que que escreve, é melhor calar a sua boca porque não há remédio de PICV não, não vencer esta eleição, Dr. Francisco vai vencer. Ó Mário Moreira, é ka bu desejo não. Sa ta papiadu, ami Francisco, ami é má Francisco di ki bo. Stan, pa mi é ka PICV não. Mi n ka PICV, mi é Francisco e nha, bu ta bai na nha página, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos, ka ten ningen. N ten más Francisco na nha página ki página di PICV i página di kandidatura di Francisco. Bai na nha página bu kóre bu ta bu ta atxa só Francisco. Ami nen nha, nen fotus di meu N ka tene ma nen di arte N ka tene. Agora nu para li nu pensa nu rifleti. Tudu militantis di PAICV debe ba vota na Francisco Carvalho. Kel ki Francisco Carvalho ninhun ka pode fika na kasa. I ora ki nhos ba vota nhos bai en grupu. Pa ora ki nomi di un sta ki kel otu ka sta nhos ta pode revindika. Purki midida ten ki tomadu. I dispos bu ka pode ka pode asinadu. Pur izemplu mi si mi era militanti ki N ba vota ki N ka atxa nha nomi la N ta sai ku pilon di revindikason li di dentu i N ta filma i N ta dinúnsia i ata ata di kel meza ka pode ser fitxadu pamodi N ta da riba di kes algen ki sa ta reprezenta Francisco na meza es ka pode asina ata i N ta bai kontra kela purki ami é militanti. Si ami é militanti, si ami é kabuverdianu, é pa Kabu Verdi ki N ta rapatiadu. N ka ta rapatiadu pa Xina, nen pa Japon, nen pa ninhun kuza. Nha dukumentu, nha pasaporti é kabuverdianu. Si ami é merkanu, nha pasaporti é merkanu. Nton, óra ki bo é militanti di paicv, bu pasaporti é bo é paicv. Abo é ka un klandistinu. Nu sta xintadu ta spera dia 30 pa nu odja kuzê ki ta ben kontise. Pamodi txeu méza ka ta fitxa. Txeu meza ka ta fitxa ker dizer ta lebadu pa tribunal porque tudu es korupson li ki fazedu ten ki investigadu si ta da pa justisa si ta bai pa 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 inspetor di justisa ki ki di polisia di investigason ki JPAI ten ki djobedu ha. Nton, kuzê ki N krê fla nhos, nu ten ki para li pa nu rifliti ben, purki anos nu ka pode fla Francisco ta ganha si anos nu ka pripara karósa kóntra korupson. Purki, nhos imajina un koza li, Xantona poi más un lánpida na kabésa di si li, nhos ta atxa ki duranti tudu es últimus dias i ben so korupson, so prublema, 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 prublema. Nhos atxa go na kaderneta ki é disizon la ka ta sta más korupson? N sa faze un pergunta so pa N poi nhos lánpida na kabesa. Abo, abo duranti es tudu dia li da so prublema. Nuias ka paga kuza, i kuzê ki ta kontise? Nuia ten ki suspendedu. Ago Nuia ma Nhos obi kuzê ki ta kontise li. Ago dia 30 ki ta disididu ki é ora da nosa morti, amén? Bu atxa pamodi el es é dja-s bendi alma. Es ka sa inporta ku ba kadia. Djenti, es ka sa inporta ku lei. PICV ka tene lei. Nton, na dia di ileison. Ka nhos skese, N ta pidi Deus pa ningen ka mata ningen, ma na dia di ileison ta sai pilon di bruku-bruku, pamodi sima N fla nhos, tudu kel ki N flaba ben kontise, ti kau dja bira kabesa baxu. Ago sa falta 3 dia. Manhan ta ben otu novidadi. Nuias, N kre odja kandidatura di Francisco ta ijiji ta ijiji aprezentason di Nuias se 5 kontu mensal ki el ten ki paga di 2024 interu pa entra ku un prusesu purki Nuias sa pagaba 2 kontu i 500 ki era antis di 2023 i dukumentu ki sai di Julion Correia Varela na kel kongrésu ki es faze di PAICV na undi ki es disidi ki ten ki paga dirijentis di partidu ten ki paga na mínimu na mínimu nau é 5 kontu mensal é ta da-u 60 kontu anual. Nton kuzê ki nu sta ta repara? Nu tene un kandidatura di un kandidatu fraudoladu. E ka paga, e ka pode konkore. N ta para pa li, djentis, mostra nhos na tudu kel proporson li, purki kel-li é ka nuvéla. N ka sta na nuvéla, nau. Tanbê N ka sta djobe fama. Ami na nha pájina ka ten fama. Na nha pájina ten muda, muda família di Kabu Verdi. Nhos obi, kuzê ki N krê fla nhos li sin li, nu muda di postura. Francisco Carvalho ten ki faze un reforsu, kel-li é pa otu live ki ta ben, un reforsu di modi ki debe ser dja e ka ba papia porta a porta, dja gosi li el na urna. Modi ki nhos ta trabadja na urna pa ka ten pa tudu militanti vota ki staba na lista antis. Kenha ki votaba antis te torna vota des bes. E ka pode rinkadu di lista. Kual e soluson ki Francisco tene pa es situason la? Kes algen ki txomadu ki fla kuma el e Francisco ki tradu di lista, kual e soluson ki es faze pa torna entra lista? Nha jenti, nhos obi prublema tanbe? Ago nhos imajina go un doidu go bai go ka ten se nomi la go. El e sa dodu na Francisco, ma Francisco ten ki ganha, el go e ka pode vota go, el go e militanti, el votaba antis. Nhos imajina prublema ki sa ta ba ten dentru di PAICB. Tanbê N ta dexa es avizu li, prinsipalmenti na Praia, prinsipalmenti na Praia ô na Ilha di Santiagu, pulísia pa sta a volta a partir di 100 metru. Nu ten ki tene brigada ta di korpu modi antis di ten morti, antis di ten pankada, antis di algen ba para ospital ô ba para simitériu. Tanbê pa algen ki faze korupson tanbê ki si pegadu, La mesa pulísia pertu na kes pa faze pa pulísia faze dilijénsia na kel dia la a volta des ileison li pamodi es ileison li sta fraudoladu. Nhos sa ten so situason ki nhos sa ta poi nel. Agora ten mesa na Lefrera, ten mesa na Txada Grandi, ten mesa na Txadinha, ten mesa na kili, nhos é so prubléma ki sa ta ba ten. Gentis, N ta para li, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti. N kre fla nhos tudu ki nos tudu é inpurtanti nes mumentu li. É ka pamodi N sa faze live, ten txeu algen ki ami é más inpurtanti, nau. Nos tudu é inpurtanti nes kaminhada li. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nhos konpartilha es live li. Manhan N ta ben ku otu live ki é live di La na urna, purki nu sta na reta final, na urna, modi ki ta fazedu? I tanbe manhan N sa ta spera intervenson di mandatariu di Jani, di, di, di Francisco, un prusesu, un inkéritu i un prusesu kriminal ta ijiji pa Nuias aprezenta Ses kota pagu di 5 kontu, non di 2 kontu 500. Si e ka tene atualizadu di 5 kontu, mas ku konta bankaria pagu, e ka ku resibu fetu na mon nau. Ku dadus konkretu ki ka ten alterason, si Nuias ka aprizental e pamodi PAICV. Más un vês é fraudoladu pa visi-prizidenti y futuru kandidatu ô kandidatu pa paicv, ki é prizidénsia di paicv. É un vergonha. Nunka N odja partidu ku korupson mo paicv. Mi N ka sa ta fla ladu Francisco, N sa fala ma é instituison ki é suja nomi. Paicv sta na lama, bu kre ou bu ka kre, paicv dja fika waia waia, paicv ka tene lei, nen Janira ka tene puder mas. Pamodi paicv sta triste. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, thank you, thank you, Deus ku nos. Tchau, gentis, tchau.